radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Et voilà, bien sûr, monsieur de tout, la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. C'est samedi soir, il est 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Nou propoz zot lamizik à 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Eh oui, la kot zot ete dan lemond, monsieur de tout, la bienvenue. Si zot dan le nord, dan le sid, dan lest ou dan lwest di mond, mo dir zot la bienvenue et bonne écoute de kot zot. Et oui, bien sûr, zot kapav swiv nou à travers la page de Facebook de Mo Radio, zot kapav swiv nou sur la page de Facebook MGD, ouswa zot kapav swiv nou à travers aussi le Twitch et aussi la radio. Et bien sûr, le YouTube, c'est le www.moradio.com à la radio, bien sûr. Donc, moi, mo la derrière le micro, e zot la, mo dir zot tou enn bienvenue. Se sa ki fek zwenn nou, me sa ki vinn zwenn nou pli tar, mo dir zot bienvenue pli tar. Me sa ki la prezan, zot kapav koumans partaz la page et invitez vos amis à nous suivre à travers les ondes de moradio.com. Se kot zot, se mwa, se zot, se nou. Se le www.moradio.com. Eski zot inn pare pou badine? Ah wi, mo krwar inn ariv ler pou nou badine. E vwala, Ti Blan, nou badine. Un salut, bienvenue à Madeleine Dundee. Salut à toi, Madeleine. Et aussi un salut à Chou Acha, le bon Sandrine Badou. Bienvenue à zot. Ah ah. Dan liver, zafer labat dan lakaz. Ah la la. Dan lete, revolision lor laplaz. Me zafer la kontigne, e zame pa pou Un salut, bienvenue à Marie-Désirée Tonta. Nou lidantite. Ignore, kritik ouswa deteste. Evite, meprize kou matole. E kan bizin defoule, si to ena sinserite, dan to mem to pou tir lot la, la napa kontre. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem mwayin nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Moris fer rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, na pena kouler ni kominote. E wi, mo bizin bes sa lamizik la. Mo oblize bes sa lamizik la. Nou fer enn koukou a Marilyn Pointu Lemilor. Ah, wa, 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 wa. Bienvenue à toi. Me pa badine la. Lakoler, lapenn, doulor pena. Nou pale, nou vinn la pou fer taba. Se moman pou defoule, fode pa vinn agase. Koze lamizer sa osi met enn kote. Profite, amize dan lagete. Landime, nou a gete ki pou arive. Soti seki pe pase, si se sa ki nou ti oule. Sote pide dan laplas, se sa ki konte. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem mwayin nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Moris rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, na pena kouler ni kominote. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine. Un salut, bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, dan kiltir nou pase. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, dan kiltir nou pase. Et voilà, bien sûr, Pa Badine, c'était bien sûr Ti Blanc à travers les ondes. Alors donc, voilà, zot konn tre bien le samedi soir comment ça se passe. Alors donc, si zot anvi ekout enn ou de ti sega à travers les ondes, zot kapav telefone. Oui, c'est par l'appel téléphonique, WhatsApp, bien sûr, c'est le +44 78 81 76 42 34. Oui, c'est un WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Si zot anvi ekout enn ou de ti sega, zot bizin fer lapel. Pa fer pios, hein, fer lapel. On y va. Ah bon ? Ah bon ? Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Kovilen Narshingen. Salut à toi, Kovilen. Rebonsoir, Jocelyne Cotte, rebonsoir. kot matant Lolo. Arivan laba, mo kol twa enn zoli kouzinn pe pran for. Kouzinn etan li di mwa, li di mwa, li pa le kit mwa, mo dir twa. Li pa le kit mwa, mo dir twa, vi enn bel zourne dan zardin. Kouzinn, kouzin, kouzinn, mo kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, to kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, to kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, to kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, to kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, to kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Awa, awa. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Eh oui, bel malad damour atrap li, bien sûr. C'était la chanson de Jos Henry ki finn repran, bien sûr, par Clarel Armel. Nou fer enn koukou e bienveni a Chil Vavi, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Alor, enn bonswar a zot tou ki la prezan. Alor, donk, zot konn tre bien ki ena plizier plas ki zot kapav ekout lemision de moradio.com. Zot kapav ekout li atraver lapaz de Facebook de Moradio e lapaz de Facebook de MGD, Mauritian Global Diaspora, ouswa zot kapav ekout li atraver le Twitch, bien sûr, zot kapav ekout li osi atraver le YouTube, ouais, YouTube, zot kapav osi sur YouTube, e osi zot kapav ekout li atraver laradio. Laradio, se le www.moradio.com. Enn salut e bienveni a Katingo, Katingo Peng, bienvenue à toi. E vwala, nou pou kontigne avek enn ti fam siro kann. E bann ti fam siro kann zot, hein? On y va. Enn salut, bienvenue à Jamaic, le graveur. Salut à toi, Jamaic. voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com. Lemision se Koz Zot. E voilà, seki la, seki prezan, mo fer zot tou enn koukou. E zot konn tre bien, si zot anvi ekout enn sega atraver lezonn, enn ou de sega atraver lezonn, seki zot bizin fer, zot bizin telefone. Wi, par lapel telefonik selman se swar pou demann de chanson sur le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. E voilà, nou pou kontigne avek la prosenn chanson avek Nasty Black, Lamour Bad Jazz. Ay, ay, ay. E wi, e Lamour Bad Jazz. Mama dir mwa mo piti yo. E voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Owen Kamel Dia. E, Owen, avoy mwa to sante, zom. Avoy mwa to dernie sante. Mo pena li, mo pena li. Rumba, aha. Pase. Aha. Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Katingo. Dans ar mwa. Nou dans ansam ar mwa. Pa bizin ezite, baba, vini roul sa ar mwa. Vini nou dans ansam ar mwa. Pa bizin ezite, baba, vini roul sa ar mwa. Get evolision finn sanze, vire devire li montre, gete dife la monte. Alala, dife la monte. Get evolision finn sanze, vire devire li montre, gete dife la monte. Alala, dife la monte. Vini nou dans ansam ar mwa. Pa bizin ezite, baba, vini roul sa ar mwa. Vini nou dans ansam ar mwa. Pa bizin ezite, baba, vini roul sa ar mwa. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Pa bizin dir ou mama, alala, dife la monte. Pa bizin dir ou mama, alala, dife la monte. Get evolision finn sanze, vire, devire, li montre, gete dife la monte. Alo, bonzour. Alo? Tiens, apre linn koupe. Ale, nou kontigne. Ansam, ansam, bel baba, anba, anba, mo dir twa, vire, devire, mama. Alala, dife la monte. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Pa bizin dir ou mama, alala, dife la monte. Pa bizin dir ou mama, alala, dife la monte. Vini nou dans ansam ar mwa. Pa bizin ezite, baba, vini roul sa ar mwa. Vini nou dans ansam ar mwa. Pa bizin ezite, baba, vini roul sa ar mwa. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Mo vini, li vini, mo tike, li tike, mo vire, devire. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, enn dimoun inn fer lapel, kouma mo pran li, linn koupe. Mo krwar li fer enn erer. Linn fer enn erer. Lanplas avoy enn mesaz, mo krwar linn al fer enn ti erer. Enn ti erer, me se pa grav. Enn sali, bienveni a Rachid Karim. Rachid Karim pe get football, be voilà. Taler nou zwenn. Alor donk, voilà, si zot konn tre bien sa, lemision la kouma pase tou le samdi swar. Si zot anvi enn ti sega a zwe ou de, zot bizin fer lapel atraver le WhatsApp. Le WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Nou al ekout enn ti Médéris à la mauricienne. Kalbas Production. Mesdames et messieurs, nous vous annonçons que vol Médéris Payet 974, numéro 2, est paré au décollage. Nous vous prions d'ajuster votre ceinture et de retirer vos chaussures. Attention, départ imminent. Koute ma Madam, misie, mo rakont ou zistwar mo gran fami. Zistwar laverite ki mo mama finn rakont mwa. Papa lor si so fam travay dan larmoni ek lakorite. Zot pe travay touzour, pe sant touzour, zourne pe marse. Ezipsien pe komande avek so pip dan so lame. Bannla prefer signal pou fer kone pou ena sega. Mo dir bonswar, mo selman bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn Madam Onora. Mo dir bonswar, mo selman bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn Madam Onora. Mo dir bonswar, mo selman bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn Madam Onora. Mo dir bonswar, mo selman bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn Madam Onora. Radio, televizion, lagazet, E nou fer enn sali e bienveni a Raloudev Korondas Achmana. Salut à toi. Pike! Et voilà, bien sûr, nou fer enn bienvenue à Ras Vérité et aussi à Lucien One. Salut à zot et bienvenue à travers Moradio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Sakrifis, pa abandone. Yes man, mo kone li difisil, pa bliye to enn ghetto star. Krwar dan Bondie, to pou arive. Yes man, mo kone li difisil, pa bliye to enn ghetto star. Pena letan dan to DM, ar lavi mo ena problem. Avan ki mo dir twa je t'aime, mo pe bizin ena enn BM. Mo bann dada pe tom dan yenn, lor la mo pe bwar Valium. Mo ena mem malad ki Eminem, gramersi Bondie, mo'nn geri, amen. Bebe apel mwa ghetto star, mo'nn konn lamizer pa gran nwar. Zot rakont twa mo zistwar, akoz mo'nn sorti dan nwar. Mo lame loto, gro boum boum, dan mo loto nou pou voum voum. Kamera zot pou zoom zoom, si zot fer fit mo pou klik. Boum boum, avek mwa to pankor pre, an verite mwa pe tare. Ena patron dan mwa pie, mo pou fer zot manz enn boul trene. Bebe apel mwa ghetto star, mo'nn konn lamizer pa gran nwar. Zot rakont twa mo zistwar, akoz mo'nn sorti dan nwar. Mo lame loto, gro boum boum, dan mo loto nou pou voum voum. Kamera zot pou zoom zoom, si zot fer fit mo pou klik. Mo prop fami pe rod met mwa dan piez. Mo pa anvi ki enn zour akoz mwa to dan 13. Mo pe trase koupe pou ki enn zour nou viv alez. Akote mwa mo pe bizin enn geryez, wey la. La, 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 la. Mo pe fer mo biye. Sorry si to leker inn brize. An solitid mo'nn abitie. La, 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 la. Lor larout di sikse. Zalouzi inn gagn nou lor radar, akoz sa zot pe boykot ghetto star. Bebe apel mwa ghetto star, mo'nn konn lamizer pa gran nwar. Zot rakont twa mo zistwar, akoz mo'nn sorti dan nwar. Mo lame loto, gro boum boum, dan mo loto nou pou voum voum. Kamera zot pou zoom zoom, si zot fer fit mo pou klik. Boum boum, avek mwa to pankor pre, an verite mwa pe tare. Ena patron dan mwa pie, mo pou fer zot manz enn boul trene. Bebe apel mwa ghetto star, mo'nn konn lamizer pa gran nwar. Si zot rakont twa mo zistwar, akoz mo'nn sorti dan nwar. Mo lame loto, gro poum poum, dan gro loto nou pou voum voum. Lor kamera zot pou zoom zoom, si zot fer fit mo pou klik. Mo kone li tris e li nwar. Pa bliye mo nwar, nou enn bann ti ghetto star, Kamel Jah, JC. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou e bienvenue à Amat Youssouf. Salut Amat. Hey, serye, serye. Lari lape. Waw, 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 waw. Fer pa bliye. Ale, nou pou al ekout Misie Ras Vérité, enn Morisien, anou viv ansam. Morisien. Anou viv ansam. Enn sel lepep. Enn sel nasion. Anou sant ansam. Tou dimoun marse lame dan lame, dan respe, dignite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, dignite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Mo rezet laenn ki dan mo leker. Mo rezet lemal ki pe divize. Mo rezet rasis ki dan mo panse. Mo rezet egois ki mo posede. Mo rezet laenn. nou leker. Nou rezet lemal ki pe divize. Nou rezet rasis ki dan nou panse. Nou rezet egois ki nou posede. Tou dimoun mars lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Kan parol pou anvole, seki lor papie ki konte. Me nou tou kone ki se aksion ki fer kiksoz bouze. San konpare ni zize, aprann aksepte so diferans ek so kalite. Eseye adapte avek seki nou pa kapav sanze ni kontrole. Parski pa bliye, partou kot nou ale, se enn kiltir ki nou reprezante. Wi, nou tou ansam, lame dan lame. Wi, nou tou ansam, anou koopere. Wi, nou tou ansam, anou prospere. Wi, nou tou ansam, nou al ver linite. Wi, nou tou ansam dan lakorite. Wi, nou tou ansam dan sinserite. Wi, nou tou ansam dan fraternite. Anou batir enn Zil Moris meyer. Tou dimoun mars lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun mars lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Tou dimoun ansam, lame dan lame, dan respe, linite ek fraternite. Anou montre ki nou enn Morisien, Morisien, anou viv ansam. Morisien, Agaleen, Rodrige, ansam, nou solider. Ay, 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 ay. E vwala, bien sir, nou finn ekout Ras Verite avek Morisien, anou viv ansam. E la, nou al ekout, mo nou al ekout Sofrer. Eski zot konn Sofrer? Les mo fer zot ekout Sofrer. Zot pou konn li tre bien, e sirtou tre bien mem. Roule laba, samem sa. Anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou retourn anter. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lego. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin, mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Danse! La nou tike, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pike, roul, roule, sigile, kadanse. Sa sega morisien. Kan nou tann sega pe zwe, nou de lipie pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Sega ti pe zwe depi bien lontan. Nou remersie bann seki gran. Gras a ki zot ti mo dir, nou pe kontigne sante, ramize, wi, kan nou tann sega pe zwe, nou pou danse, pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Kan to tann le ti Leo la e Lolo, mem laba lot kote dilo. Morisien kan li al letranze, so sega li pa pou bliye. Sega, roule mama, e mwa, samem sa. pik pike, roul roule, kadanse, kadanse. Sa ki nou apel sega mama, nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien, la nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama, nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien, la nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama, nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Eh oui, bien sûr, sa sega morisien sur le www.moradio.com. Lemision se Kot Zot. E si to anvi ekout enn ou de sega sur set emision, to ena pou fer lapel atraver le WhatsApp, ki est le +44 78 80 76 42 34. C'est le +44 78 80 76 42 34. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. E mintnan, nou pral di kote de Berlin, nou fer enn koukou spesial a Marie-Estelle e san oubliye Rochelle. Salut à zot e bienveni atraver lezond. Mo espere ki zot pe pas enn tre bon moman ziska mintnan avek le sanson ki la avek mwa sou lame. Alor donk, si zot anvi enn sante ki pa dan mo playlist, petet, alor zot kapav fer lapel sur le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Nou ale, Christelle, non, pas Christelle, pardon, Marie-Estelle et Rochelle, cette chanson, c'est à vous. Tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Bien lontan mo rapel, ler sega ti pe zwe, nou ti alim enn dife, sof lapromo pou bate. Henri Ravanne dan lame, san ti met so lavwa. La Bernicia, ar so zip sega li dan ta. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Avoye mo frer, avoye mo ser, kan to tann lapromo, to bizin dans sa sega. Tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, dans sa sega. Tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, dans sa sega. O sega deroule, fason nou ti amize, tou vwazin galoupe vinn gete. Avan la ti koze kan Henri sizone, gro lanbians, tou dimoun ti zwaye. San ti met so lavwa, ti ena vedir tou larenn laflam ti finn flanbe. Sega la roule, mem kan ki nou ena blaka, ziska gramatin nou danse. O sega deroule, fason nou ti amize, tou vwazin galoupe vinn gete. Avan la ti koze kan Henri sizone, gro lanbians, tou dimoun ti zwaye. San ti met so lavwa, ti ena vedir tou larenn laflam ti finn flanbe. Sega la roule, mem kan ki nou ena blaka, ziska gramatin nou danse. Tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, dans sa sega. Tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, tchiliwa tchilili sega, dans sa sega. Tchiliwa tchilili sega, tchiliwa wa, ti lele sega, dans sa sega. Ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, dans sa sega. Ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, dans sa sega. Ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, dans sa sega. Ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, dans sa sega. Ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, ti le wa, ti lele sega, dans sa sega. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Ruben et Ivan Andy. Salut à toi, à Ruben, Ivan, et aussi à Frédéric Hyde. Salut à toi, Frédéric. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. L'émission, c'est Kot Zot. Mo la avek zot tous les samedis à partir de 18h sur Londres et 19h sur l'Europe. Et 21h, 22h plutôt, sur l'île Maurice. Me sa bann la, sa ve dir nou pa kone ki ler fini. Pena ler fini. Ale, nou kontigne avek Balao de Monsieur Silvio Anthony. On y va tout de suite. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, nou fer enn koukou e bienveni a Linda Stolz. Salut à toi, Linda, bienvenue à travers les ondes. Et voilà, nou fer twa enn ti Belvédère Les Illois. On y va tout de suite à travers les ondes de mauradio.com. E zot konn tre bien, se kot zot, se mwa, se zot, se nou, sur le www.mauradio.com. Mo ti ena mo zoli ti zezer, so nom li apel Belvédère. Li long kouma filao, me li bel kouma boutilo. Mo ti ena mo zoli ti zezer, so nom li apel Belvédère. Li long kouma filao, me li bel kouma boutilo. Nou ti ena nou lakaz tantan, laliann file lor miray, latab nwar dan salon avek pot sam dore anba lili. Enn gramatin mo leve, mo al rod lavi dan karo, mo retourn lakaz mare nwar, zot dir mwa piti la debarke. Lakontantman dan mo leker, mo al zet lekor dan divin, mo vini mo get piti la, piti la get mwa gro lizie. Ayo Belvédère, Belvédère, zoli mama kouma twa, zoli papa kouma mwa, piti la resanm so parin. Ayo Belvédère, Belvédère, zoli mama kouma twa, zoli papa kouma mwa, piti la resanm so parin. Ole la e la la le. Aha. Ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la. Ola e olo lile, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la. Ayo Bondie gran mama, ki lamizer mo ena, ki lamizer mo ena, azordi mo tom dan dezoner. Ayo Bondie gran mama, ki lamizer mo ena, ki lamizer mo ena, azordi mo tom dan dezoner. Nou ti ena nou lakaz tantan, laliann file lor miray, latab nwar dan salon avek pot sam dore anba lili. Enn gramatin mo leve, mo al rod lavi dan karo, mo retourn lakaz mare nwar, zot dir mwa piti la debarke. Lakontantman dan mo leker, mo al zet lekor dan divin, mo vini mo get piti la, piti la get mwa gro lizie. Ayo Belvédère, Belvédère, zoli mama kouma twa, zoli papa kouma mwa, piti la resanm so parin. Ayo Belvédère, Belvédère, zoli mama kouma twa, zoli papa kouma mwa, piti la resanm so parin. Ole la e la la e le, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la, ola e olo e le, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la, ole la e a la e le, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la, ola e olo e le, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la, ole la e olo e le, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la. Aha. Ola e olo e le, ola e lolo, ola e lele, o ti le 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 la e la la. Et voilà, bien sûr, encore une fois, mo repet mwa, mo dir koumsa, si to anvi ekout enn ou de sante sur l'émission, sur cette émission le samedi soir, zot ena pou fer lapel telefonik par WhatsApp. Alors donc, le WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se enn WhatsApp, le nimero est le +44 78 80 76 42 34. Ah ouais, pou lapel, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lemision. Voilà. C'est très facile à le faire. Pran zot telefonn, fer +44 78 81 76 42 34. Li pou sone, kan li sone, mo dir, mo pran li isi, mo dir, "Allô, bonsoir, à qui je parle?" Voilà. E zot dir koumsa, "Voilà, c'est moi, Mister J, mo pe anvi ekout tel, tel sega." Voilà, vit fait, c'est bon. On y va. Ki dife, babale. Mo tann kriye, kriye, kriye dife anba laba. Mo galoupe, mo al gete, mo trouv lafime ki monte. Mo tann kriye, kriye, kriye dife anba laba. Mo galoupe, mo al gete, mo trouv laflam ki monte. Enn bann zenes kriye, ou le kone kisa dife la? Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou alim sa sega la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou alim sa sega la. Mo tann kriye, kriye, kriye dife lao laba. Mo galoupe, mo al gete, mo trouv dimoun finn antoure. Mo tann kriye, kriye, kriye dife lao laba. Mo galoupe, mo al gete, ala li la. Zoli, zoli gode kape vire. Enn bann zenes kriye, ou le kone kisa dife la? Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou alim sa sega la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife? Dife mamzel, ki dife? Dife madam, ki dife? Dife madam, samem dife ki pou alim sa sega la. E vwala, kan enn Morisien zwenn avek enn Renyone, kan zot toulede lor lasenn avek enn mikro pe sant ansam, li dir kisannla pou eli. Ah oui, Désiré François, et bien sûr, Dominique Barré, c'est à vous. Nou finn konstate, toulede nou an atant, kouma de pwason ki finn tas dan mem kazie. Par so sarm, nou tonbe, linn manipil nou toulede. Amwa osi powet, mwa la ni fou. San krwar koni anmemtan li le enn kou. Kote mo santiman la pri enn kou. Kote le frer, non, nou na pwin pou batay. Bon batay, si bon batay. Tantinn, toulede nou le amoure. Sa le pa nout fot si li le la pou zwe, ki sa rant nou de la pou reste. Telman amoure, pa gagn somey ditou. E mo panse sa li ti parey pou ou. Dezorme, se li ki desid ant mwa ek ou. Si se ou ki li ve, tanpi. Si li ve swazir amwa, tan mie. San rankinn, san laenn, nou va pa samaye. Omwin nou le fixe, pou nou gagn aksepte. Si se ou ki pou eli, mo ale. Si se ou ki vinn swazir la, mo va deside. Parski ar santiman, nou pena drwa pou zwe. Si mo ankor amoure, mo soufer dan silans. Enn fam de mari, se pa sa lavi. Mi angaz pa mwa dan bann relasion malsin. Sa la kas amwa pou dekouv out lexistans. Mo la kri ke mwa lete le sel dan son vi, me la zordi mwa le detwi. Mo ti krwar osi ki mo tousel so sel seri. Azordi mo'nn dekouver ou finn parti. Mo santiman osi finn pran enn kou. Mo pena santi fay dan so bann zes tandres. Kan dan lot kote li ti pe diviz sa par kares. Mo'nn les mwa plonze dan profonder mo santiman, parski zame mo pa ti pe fer sanblan. Telman amoure, mi gagn pa somey ditou. E mo panse li parey pou ou. Dezorme, se li ki desid ant mwa e ou. Si se ou ki li ve, tanpi. Si li ve swazir amwa, tan mie. San rankinn, san laenn, nou va pa samaye. Omwin nou le fixe, pou nou gagn aksepte. Si se ou ki pou eli, mo ale. Si se ou ki vinn swazir la, mo va deside. Parski ar santiman, nou pena drwa pou zwe. Si mo ankor amoure, mo soufer dan silans. Enn fam de mari, se pa sa lavi. Si se ou ki li ve, tanpi. Si se ou ki li ve, tanpi. Si li ve swazir amwa, tan mie. Nou va pa samaye. Nou va pa samaye. Omwin nou le fixe. Omwin nou le fixe. Pou nou gagn aksepte. Pou nou gagn aksepte. Si se ou ki pou eli, mo ale. Si se ou ki vinn swazir la, mo va deside. Mo va deside. Santiman, nou pena drwa pou zwe. Nou pena drwa pou zwe. Si mo ankor amoure, soufer dan silans. Soufer dan silans. Enn fam de mari, se pa sa lavi. E vwala, bien sir, Morisien, zot ena enn ti reynion e zot fer kisannla pou eli. Me mo pa rant ladan. Si mo rant ladan, mo krwar mwa ki pou eli. Je plaisante, je plaisante. Sur le www.loudansekoumantole, wi, zot kapav dans kouma zot le, zot se zot, pa de problem. Ris rido, personn pa pou louk zot danse, zot dans kouma zot le. Nou ale. Ale dans kouma to le, ale roul kouma to le, pourvi ki to dan ladans. Ale al anba, anba, ale roul to lerin la, pourvi ki to dan ladans. Sa fason ki to abiye, lamanier ki to makiye, sa met mwa dan enn trans. Avek twa kan to pe rantre, sa lamos to ti avoye, zafer la li ti intans. Oh, ouh. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Pa bizin ki ou inkiete, les mo dir ou enn verite, vremem mwa zoli ti fam. Avek ou zoli bote, ranpli an sansialite, konple ar ou laparans. Si ou vini dan mo kote, si ou anvi ki nou toulede, aster la donn mwa enn sans. Parski mwa kan mo pou ar twa, mo serten dan mo lebra, toulede nou pou dan kadans. Vinn ar mwa. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem anvi donn twa sa. Anba, anba. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Patrick Tailman. Salut à toi, Patrick, bienvenue à travers les ondes. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Retourn nou pei, retourn nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou pei, retourn nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia. Kan mama mo dir nou pa bizin plore, kan papa mo dir ou mo oblize, enn zour mo kone sa li pou arive, zot pou tou sorti le, zot pou libere. Tou seki granpapa la pe rakonte, mo kone sa li vre laverite. Vremem zot abitie, zot li laba, pa zis pou li e pou tou bann ape pli lwin. Finn derasine, finn anbarke, tou kiltir laba finn abandone. Se pou sa granpapa ka rakonte, so leker fer mal parski li derasine. Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou vil. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia. Bien souvan sega tanbou ti deroule, se granpapa mo dir ki ti organize. Pou zot sa li ti enn tradision, zot ti fer sa an sistem kominikasion. Tobako li ti amenn so ravann, granmama li ti amenn so triang, to gato ti prepar so kaloubaka. Anfin, samem ki ti deroule laba. Ti derasine, finn anbarke, tou kiltir laba finn abandone. Se pou sa granpapa ka rakonte, so leker fer mal parski li derasine. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia. Retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia. Kan pep la mo dir li ti derasine, ti ena enn de ki pa ti pe aksepte pou viv dan Moris sa kondision pou fer zot inplant dan zot zenerasion. Kan nou asize nou mazinn, mo dir tou seki pe deroule, sa enn dominasion, we, sa enn dominasion, we, we, we. Sa pep la mo dir pa li pa merit tou seki deroule, sa enn dominasion, we, sa enn dominasion, we, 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 we. Retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou zil. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Feroz Bano Salomon, Diego Garcia, retourn nou, nou zil, retourn nou, nou pei. Et voilà, mes chers amis, zot à l'écoute de mauradio.com, l'émission se Koz Zot. Se mwa, Mister D, ki la avek zot deryer lemikro tou le samdi swar apartir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, aport zot lamizik a 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. E si zot anvi ekout enn ti sega ki ena dan zot latet, enn ou de ti sega ki zot pe panse, zot ti a kontan ekoute atraver lemision, zot kapav fer, zot bizin, se pa zot kapav, zot bizin fer lapel sur WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, c'est le +44 78 81 76 42 34. Sa, se le nimero WhatsApp ki zot bizin telefone si zot anvi ekout enn ou de ti sega atraver lezonn sur cette émission. On y va. Et voilà, bien sûr, un petit pot-pourri à la Nancy et des Rougères, mes chers amis, sur Kot Zot ce soir. Tranble pa per, mouye pa tranpe. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mo avoye la. Et bien sûr, se Kot Zot, se mwa, se zot, se nou. Sur le www.mauradio.com. Et ça, c'est Lynn. Le feu Lynn. Miss, se dan ou lizie ki mo trouv mwa ape blane. Kan mo dan ou lebra, mo pa anvi sorti, mo anvi reste. Kan to trap mo lame, se pa fer lamour ki dan mo nene. To kone ki san twa lavi pa serye. Miss, pa bizin regrete, se dan to lebra ki sa pou termine. Mo pena regre, se devan twa ki mo pou vinn vie. E kan to pa la, koumadir enn pie ki pa finn aroze. Letan kouver lizie, lizie napa levin. Koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret zwe reggae. San ou kouma melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret zwe reggae. San ou kouma melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Miss, mo explik twa mo santiman, se twa ki pou maman de mes enfants. San to touzel ki mo anvi ranpli mo losean. Enn lavi a de kot lamour toulezour res vivan. To kone ki kan to na pena sanblan. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret zwe reggae. San ou kouma melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret zwe reggae. San ou kouma melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, lavi pou nepli ena gou. Miss, se dan ou lizie ki mo trouv mwa ape plane. Kan mo dan ou lebra, mo pa anvi sorti, mo anvi reste. Kan to trap mo lame, se pa fer lamour ki dan mo nene. To kone ki san twa lavi pa serye. San ou, koumsi Bob Marley vinn lor dife, ki li pe aret zwe reggae. San ou kouma melodi ki pena tem. San ou, mo nepli pou tann tou sa bann ti mo dou. San ou, Et voilà, c'était le feu Lynn avec San Ou à travers les ondes ce soir. Nou fer enn koukou e bienveni a Gilda La Violette. Salut à toi, Gilda. Et oui, mes amis, mes auditeurs, mes auditrices, le WhatsApp, li lé la, zot kapav telefone si zot anvi ekout enn ou de sante à travers les ondes. Le WhatsApp, c'est le +44 78 80 76 42 34. Mo redir, +44 78 81 76 42 34. Voilà. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mo kone sa koumans par get gete, apre sa zot koumans al bat kare. Fifi avek tizom kontan, la tizom koumans trouv so boner. Fifi pa ti dir tizom nanye, se pa premie lamour linn gagne. Fifi finn al gate ar tizom, sa kou la so latet fatige. Mo kone sa koumans par get gete, apre sa zot koumans al bat kare. Fifi avek tizom kontan, la tizom koumans trouv so boner. Fifi pa ti dir tizom nanye, se pa premie lamour linn gagne. Tizom finn al gate ar Fifi, sa kou la so latet fatige. Ayo Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom linn finn tom amoure. Gete Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom finn donn twa tou so lamour. Ayo Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom linn finn tom amoure. Gete Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom linn finn tom amoure. 5 an pli tar, fwaye la kontigne, gete zanfan osi finn pare. Louvraz tizom ki fer dan lakaz, lekol zanfan li al kite. Mo pa dir ki Fifi napa fer nanye, kan li leve li al so boulo. Tizom nepli kapav dir nanye, seki Fifi dir li ekoute. Ayo Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom linn finn tom amoure. Gete Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom finn donn twa tou so lamour. Ayo Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom linn finn tom amoure. Gete Fifi, napa finn inkiet tizom fer mal, parski tizom finn donn twa tou so lamour. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Leve nou pa leve la. E vwala, nou ale kraze sega avek Mary Jane Gaspard. Leve nou pa leve la, baba. Nou pa pe vinn zwe isi, non, nou pa pe patine isi. Pou nou zafer la serye isi, pare pou nou met lame. Kouma li poz so lako, lot la fer rezonn so lapomo. Mo pous mo lavwa inpe pli for, fer saler la mont dan lego. A signal la, tikenn li pou bat so ravann. Sirin pilinge sot ria, avann sa kouye maravann. La mo met lavwa, nou lev pli lao, lao, la nou kraz sa sega. Nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la nou kraz sa sega. Nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse. Nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse. Nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la. Ha, ha. Nou fier nou sega isi, nou fier nou katrikolor isi, e pous nou kominalis isi, nou tou nou pou trap lame, nou linite, nou lafors, lamizik met nou tou dakor, ansam nou amenn sakenn so zefor, nou zanfan va refer ankor. A signal la, tikenn li pou bat so ravann, sirin pilinge sot ria, avann sa kouye maravann, la mo met lavwa, nou lev pli lao, lao, la nou kraz sa sega, nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la nou kraz sa sega, nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse, nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse, nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la. Nou leve nou pa leve la, nou leve nou pa leve la, baba. Nou leve nou pa leve la, nou leve nou pa leve la, baba. Nou fini gagn kont isi, napena plas pou rasis isi. Kiltir ki pli inportan isi, zame nou pou les li mor. Parey kouma sa laflam, limem ki resof lapo ravann. Saler li amene pou nou met lagam, ne pena klik, pena bann. A signal la, tikenn li pou bat so ravann. Sirin pilinge sot ria, avann sa kouye ou maravann. La mo met lavwa, nou lev pli lao, lao, la nou kraz sa sega. Nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la nou kraz sa sega. Nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la nou kraz sa sega. Nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la nou kraz sa sega. Nou pou bil sa sega, nou pou roul sa sega. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse. Nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse. Nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse. Nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la leve diboute balanse. Nou leve diboute balanse, nou leve diboute balanse. Sa li pou nou, nou lev li lao, lao, la. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Zordi mo desid pou mo dir twa seki mo resanti pou twa dan fon mo leker. Mo dezir gagn twa pou mo tousel. Mo ti a voudre ki enn zour sa vinn realite. ki mo ena lespwar ki enn zour mo pou resi gagn twa pou touzour. Mo le trouv twa ankor, pou mo kapav dir twa seki mo ena pou dir, me ki mo kontan twa. Mo pe atann, me kan to dir mwa wi, pou mo montre twa ki mo pe anvi, pou to trouv seki mo resanti, me mwa mo kontan twa pasioneman. Pasioneman. Zour an zour, lamour li pe briye pou touzour. Me mo finn pran pasians pou mo dir twa tousala. Me pou sa letan ki mo finn pran, pou mo kapav prouv twa zordi tou mo santiman, li difisil pou fer twa konpran. Seki mo pe dir twa zordi, sa li dan mo panse, ler mo mazine. Mem si mo'nn pran letan, mo'nn desid pou dir twa tou seki mo'nn garde dan mo leker pou montre twa. Mo'nn pre pou dir twa, me pou mwa li koumsa, me se larealite ki mo pe dir twa. Mo le trouv twa ankor, pou mo kapav dir twa seki mo ena pou dir, me ki mo kontan twa. Mo pe atann, me kan to dir mwa wi, pou mo montre twa ki mo pe anvi, pou to trouv seki mo resanti, me mwa mo kontan twa pasioneman. Pasioneman. Me se de lapasion ki fer mwa balans seki mo resanti. Pou mwa dan mo lebra to mari inportan. Depi ki to rant dan mo life, mo finn sanze. Kan to dan mo lebra, mo trouv partou sanze. Ah, mo nepli kone ki pou fer sitan mo mari lev avek twa. Mo pa kapav viv kan to pa avek mwa. Sitan lamour la pe briye, mo santi mwa debalanse. Mwa mo kontan twa touzour pasioneman. Oh, yeah, yeah. Alright. Oh, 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 oh. Mo le trouv twa ankor, pou mo kapav dir twa seki mo ena pou dir, me ki mo kontan twa. Mo pe atann, me kan to dir mwa wi, pou mo montre twa ki mo pe anvi, pou to trouv seki mo resanti, me mwa mo kontan twa pasioneman. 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 Yeah, let's say hi and welcome to Ram. Salut à toi, Ram, bienvenue à travers les ondes. Alor la, nou pou kontigne avek enn ti Jean-Claude Gaspard ki dir, enn veritab tamam. Samdi swar, Alphonse debark tousel dan restoran. Sanz lakwizinn enn kou, pa al manz diferaman. Malgre so madam ti enn bon karayer, zis enn ti sanzman, li ti anvi manz ayer. Demaraz enn apero, drag lantre prinsipal, swivi deryer pou lopsion meni espesial. Sa finn donn li enn plezir depase. Kanmem sa li rant lakaz rebelo. Makiyaz tamam andeor, veritab tamam lamezon. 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 Sheila kan naz touni, li naz dan larivier. Relaxasion gard li toultan bonn imer. Me Me an kasiet kan li al sa dan lamer, manifeste enn zwa extraordiner. Limouzinn Alfa, BM, masinn sofistike, bolid tou kalite, li avoue linn kondire. Linn satisfe me pa pie sekirite. Li prefer res lakaz pedal bisiklet. Makiyaz da mama deor, veritab da mama lamezon. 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 Misie la kan naz touni, li naz dan larivier. Relaksasion gard li toultan bonn imer. Me an kasiet kan li al sa dan lamer, manifeste enn zwa extraordiner. Limouzinn Alfa, BM, masinn sofistike, bolid tou kalite, li avoue linn kondire. Linn satisfe me pa pie sekirite. Li prefer res lakaz pedal bisiklet. Koze. Makiyaz da mama deor, veritab da mama lamezon. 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 Et voilà, bien sûr, makiyaz ta mama an deor, veritab ta mama à la maison. Ah oui, c'est les paroles de Jean-Claude Gaspard, mes chers amis, sur le www.mauradio.com. Ki mo la avek zot le samedi soir, e si zot anvi ekout enn ti sega ou de, seki zot bizin fer ce soir, ah ouais, zot pa ekrir li, zot pa fer nanye, zot pran zot telefonn, al lor WhatsApp, fer sa nimero la. Le +44 78 81 76 42 34, se le +44 78 81 76 42 34, e lerla zot pou gagn mwa direkteman atraver lezonn, lerla zot kapav demann mwa zot sante ki zot anvi ekoute, ke se swa un, deux, par personne. On y va. C'est quoi ça, DJ ? Timbala, timbalo. Aha. La pa kone kisannla sa. Eh, pa kone kisannla sa. Mi dir timbali, timbala, timbalo. La pa kone kisannla sa. Eh, pa kone kisannla sa. Mi dir timbali, timbala, timbalo. La pa kone kisannla sa. Eh, pa kone kisannla sa. Mi dir timbali, timbala, timbalo. La pa kone kisannla sa. Eh, pa kone kisannla sa. Cocktail. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. Aha. Ke la se tou terin, se enn tas plin. Big up. Presion direk dan latet. Gete mwa, gete, ayayay, sa. Mwa pran bake, yaya, mwa kraze, mwa pran bake, yaya, mwa kraze. Mwa pran bake, yaya, mwa zete, mwa gete, dan ki ayayay. Mwa pran bake, yaya, mwa kraze, mwa pran bake, yaya, mwa kraze. Un salut et bienvenue à Josie Lachman. Salut à toi, Josie. Koze mama. Aha. Gete dan ki ayayay lav sa. Aha. Enn lot sana la. Kan to tann sa, kone li par la. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Parski la la, la la, nou la finn ariv dan enn mouvman sega rienk pou zot La Réunion. Rienk pou zot. Donn ali, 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 pou defoule, lanbians nena. filles et les garçons, nous allons chanter. Ok, yeah. Tout le monde, hey, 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 hey. Hey, DJ Nel, mont le son. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. À droite, à gauche. À droite, à gauche. Devant, derrière. Devant, derrière. Excellent. Danse, fo pa danse. Komanse, enn kafrinn fo amorse. Kraze ansam tout lasware. Abrakadabra, mors amors. Isi pa laba, man, se lanbians. Isi pa laba, dan pa nou frey, fo nou benn dan ta. Madan ta, pou nou, e ve dir koule la. Pou fout lafaya si lor gala, pou esey met lame desi lor kafrinn, e ve bal dan ta. Ce soir, tout peut arriver. Bal dan ta. Aswar nou le motive. Mo pos, mo zole la, zot ti pa, ti pa. Mwa mi avans dousman, kamarad, kamarad. Kan ou le anler, tout le bon. Si zame laba dan fon, ou a trouv ou kouma enn kon. Kamarad, kamarad, kan ou ena medalon. Mo lavi ti bwa kanal, mo lavenir ti dan kanal. Lavi toulezour ti enn mardi. Mama, papa, latet fer mal. Wi, mo lavi ti bwa kanal, mo lavenir ti dan kanal. Lavi toulezour ti enn mardi. Mama, papa, leker fer mal, oh, yeah. Sitan kontan met ni sa, dan mwa al goute, mwa al gagn ni sa. Wi, o depar ti Magnifica, pa ti kone si ti al a la Deriva. Lasenn ti partou dan latet, kot mo pase mo pey det. Mo sou linflians enn bebe, kontrol mo lavi kouma marionet. Pena lasemenn ni wikenn, toulezour djaze ar broyenn. Samdi, dimans, mo afenn, lindi, tanpet lor mwa, mo bebenn. Pa pou get figir pou manze, kokin fami pou mwa etranze. Mo pena leker, wi, kan mo fatienn, disan pa disan, mo bizin gastienn. Mo lavi ti bwa kanal, mo lavenir ti dan kanal. Lavi toulezour ti enn mardi. Mama, papa, latet fer mal. Wi, mo lavi ti bwa kanal, mo lavenir ti dan kanal. Lavi toulezour ti enn mardi. Mama, papa, leker fer mal. Oh, oh, Bondie, pardonn mwa tou letan mo'nn dezobeir. Mo bizin dakor ki mo'nn les mwa ras sou lanpriz Lisifer. Mo ti enn mari inbesil, mo finn les mwa ranbobine. Dan fer latet dir, pa ekoute, get kot mo'nn al termine. Pa bizin dir twa, kan to dan trou ki to kone kisannla vre ar twa. To pa ti ena nanye, to ti enn lerwa, aster touledo pe vire ar twa. Mwa mo'nn pas ladan, mo'nn konn so douler. Akoz sa mo finn deside pou kit laport lanfer. Ekout mo parol, bann frer ki anvi sorti fer lapriyer. Bizin volonte dan leker, to pe sarye mari pardo, se sa rate mo frer. Mo lavi ti bwa kanal, mo lavenir ti dan kanal. Lavi toulezour ti enn mardi. Mama, papa, latet fer mal. Wi, mo lavi ti bwa kanal, mo lavenir ti dan kanal. Lavi toulezour ti enn mardi. Mama, papa, latet fer mal. Oh, yeah. E vwala, biensir, zot pe ekout lemision de Koz Zot atraver lezond de mauradio.com. Mo la avek zot le samdi swar apartir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Aport zot lamizik a 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. E biensir, si zot anvi ekout enn ti sega partikilierman sur lemision se swar, zot ena pou fer lapel atraver le WhatsApp. Le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Enn ti bravo a nou mama. Ah wi, li dir bravo mama. Be wi, nou bizin dir bravo mama, me kifer li pa zwe? La, mo pa gagn konpran, hein. Me kifer li pa zwe, li pa zwe, li pa zwe? Me tou bon, hein. Super. Me li pa le zwe. Alor, donk, les nou al zwe enn lot zafer. Les nou al rod enn lot zafer, nou zwe, li pa le zwe. Nou al, du, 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 du. Kifer li pa le zwe? Sa, mo pa gagn konpran la, hein. Zafer pa bien bon la, Mister J, ki pe arive? Du, du, ti dap, se pa grav. Se pa grav, se pa grav. Nou al rod enn ti sante nou zwe. Ah, da, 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 da. Sannla la pa le zwe, sannla osi pa le zwe, mo laparey ki'nn arive. Eski zot ti pe tann li zwe? Parski mwa, mo pa'nn tann nanye. J'ai rien entendu. Nou sey sannla la, nou gete ki arive si sa la li zwe. Ale, nou pez ti bouton, nou gete ki arive. Ouais, li pa zwe. Ça ne joue pas, ça joue pas. Tou, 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 tou. Mo koumans aret la mem la, mo dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. Nou get sannla la, ki arive, si li zwe. Kafrine, to lame dan mo lame, nou al lakaz to mama, pou montre nou santiman. Mo Kafrine, to kone mo bien kontan twa, ziska leternite, mo pou res fidel a twa. Kafrine, nou ti zwenn lor ban lekol. To ti ena 14 an, mo leker ti bat pou twa. Zordi, to trouve nou ankor ansam. Mo pou dir twa de mo dou ki mo finn ekrir pou twa. Kafrine, nou ti zwenn lor ban lekol. To ti ena 14 an, mo leker ti bat pou twa. Ayo. Zordi, to trouve nou ankor ansam. Mo pou dir twa de mo dou ki mo finn ekrir pou twa. Kafrine, to lame dan mo lame, nou al lakaz to mama pou montre nou santiman. Mo Kafrine, to kone mo bien kontan twa, ziska leternite, mo pou res fidel a twa. Kafrine, to lame dan mo lame, nou al lakaz to mama pou montre nou santiman. Mo Kafrine, to kone mo bien kontan twa, ziska leternite, mo pou res fidel a twa. Touleswar, tousel lor mo lili, letan mo ferm mo lizie, to tousel dan mo lide. Pa dir mwa. Kafrine, mwa mo napa sese pans twa, mem lizour, mem lanwit, mo pe bizin to lamour. Touleswar, tousel lor mo lili, letan mo ferm mo lizie, to tousel dan mo lide. Kafrine, mwa mo napa sese pans twa, mem lizour, mem lanwit, mo pe bizin to lamour. Kafrine, to lame dan mo lame, nou al lakaz to mama pou montre nou santiman. Mo Kafrine. Alor, mo ena enn lapel, nou al pran li toutswit. Alo? Alo, salut, Alo, wi. Alo, wi, bonswar, Mister J. Bonswar. Ki manier? Se Josiane. Korek, se Josiane. Wi, se Josiane. Ki manier, Josiane? Ah, bien, mersi, wi. Mo pa Edmonton la, hein, mo a Paris. Maman, oh, tu peux parler français alors ? Un peu, un peu. Pas tellement, pas tellement. Pourquoi pas tellement ? Tu es sur Paris, tu dois parler français, hein ? Mais je vais essayer. Allez, on va t'écouter. Alors, fais-moi une poème en française. Oui. Mais écoute, mo pou demann enn, enfin, enn dis pou mo nies. C'est l'anniversaire demain, chez Sharon. Chez Sharon, mais, oui, mais c'est pas français ki to pe koze la, pa konpran ditou franse la. Ah bon ? Je vais demander un séga pour ma nièce Sharon. Ok. Et aussi avec tous mes nièces et neveux qui sont avec moi là, oui, à Paris. Et c'est la famille Rodriguez. Ok, ok. Super, oui, super. Alors, séga, c'est Respect for the Prophecy. Respect de Prophecy. Avec beaucoup de plaisir. Et c'est l'anniversaire de ta nièce, elle s'appelle comment ? Sharon. Sharon, ok. Nou dir sa pou Sharon, nou dir li enn bon aniverser. Merci, merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir. Oui. Ala, kouma mo fini zwe sa ti sega mo pe zwe la, mo zwe li toutswit. Ok ? Ok. Allez, bonne écoute et bonne soirée à vous. Et à vous aussi. Et toi, c'est à toi, mo bizin dir. Bonne écoute à toi. Merci beaucoup. Allez, bye bye. Allez, au revoir, bye bye. Bye. E vwala, Zozi finn telefone, li koz franse, waw. Non, je plaisante. Le sujet, c'est la chanson de Sharon. Ziska leternite, mo pou res fidel a twa. Kafrine, mo lame dan to lame, lwin lakaz to mama, pou montre nou santiman. Mo Kafrine, to kone mo bien kontan twa. Ziska leternite, mo pou res fidel a twa. Kafrine, mo lame dan to lame, lwin lakaz to mama, pou montre nou santiman. Mo Kafrine, to kone mo bien kontan twa. Ziska leternite, mo pou res fidel a twa. Et voilà, bien sûr, et maintenant, nou pou al du côté de Paris, Josiane fek telefone. Alor, Josiane inn telefone, li dir koumsa, zwe enn ti sante pou Sharon ki pe selebre son aniverser. Alor donk, vwala, Sharon, mo dir twa enn tre bon aniverser. Et aussi, bien sûr, un très bon anniversaire de la part de Josiane et aussi tout le monde qui sont entourés de toi ce soir. Et je te souhaite toi un très bon anniversaire avec beaucoup de respect. Kritike, souvan to pou fer twa kritike. Zot pe mari anvi trouv twa tonbe, se sa koz zot anvi dan to plas. Stigmatize, dan to labsans boukou mansonz koze. Pourtan nou pe viv ouver e vre, zot lintansion move. Dir seki pena, zis pou kre lasansasion. Zot pasione, mo nom site dan zot bann swe. Kan to pa koze, zot dir to lam fini vande. Spekile, mo lafors de frap, se laverite. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si an retour mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo sapo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, non pena lamitie. Viv onet, zame ti sinonim mobet. Zot vre deor, me andan zot tet, tousala nou apel sa makiyaz. Servi twa, zot finn kone kouma pou servi twa. Kouma madriye zot pou poz lor twa. Samem zot kalas. Selman Laverite sertin pou sorti, man. Boukou makiyaz pou koule. Selman zot pa kone, non, ki Bondie finn prepare, me wi, kan laverite sertin pou sorti, man. Boukou makiyaz pou koule. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si ant nou, mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo savo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, mo pena lamitie. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si ant nou, mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo savo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, nou pena lamitie. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si ant nou, mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo savo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, nou pena lamitie. Et voilà, c'était bien sûr la chanson de Prophecy Respect, pour dire Sharon, un très bon anniversaire de la part de moi-même pour commencer et de la part de Josiane et tout le monde entouré de toi ce soir. Je te souhaite un très bon anniversaire avec beaucoup de respect. Et voilà. Merci, Josiane, d'avoir téléphoné. Zot isi, si zot anvi ekout enn ti sega atraver lezond, zot kone ki zot bizin fer. Mo pa bizin dir zot, hein. Pran zot WhatsApp, zot telefonn sa nimero la. Le WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Oui, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mi ena pas dan sime, toulezour li kas mo leker. Me li napa mazine ki yer oswar nou ti ansam. Kifer to fer sa lerla, la to fer mwa mizer. Me lana kit mwa, ale kit mwa tousel an plin liver. Mi lana rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz. Li pran tou seki ena valer, lerla li al met an gaz. Kifer to fer sa lerla, to fer mwa mizer. Mi lana kit mwa, ale kit mwa tousel dan lamizer nwar. La li dir mwa bous mo li, bous mo li, mwa bous mo lizie. Mo pa ki sa defo la. Alor, enn lot dimoun pe telefone. Mo repran sa dimoun la enn kou. Alo? Alo, alo, alo? Be, linn koupe. Mo se pa poukwa. Alor, donk, mo resonn li, nou gete ki arive. Alo? Oui, bonsoir. Bonsoir. Allô, oui, bonsoir. Allô, oui, bonsoir. À qui j'ai l'honneur de parler ? Allô ? Bann koupe mwa. Pardon ? Allô ? Allô ? Allô, oui, ekout mwa, pa ekout radio. Mo pe ekout radio. Me bizin bes radio, hein. Allô, oui, bes radio, kouma ? Bonsoir, bonsoir. Ici, c'est Déborah. Déborah, bonsoir Déborah, comment ça va ? Ça va, ça va, et vous ? Mwa, souye, souye, pa savat, savat. Mo pe telefone pou demann enn dis pou mo tifi ki so laniverser demin. Ok, oui. Sharon. Ah, Sharon, ah, ok. C'est la maman de Sharon, c'est ça ? Oui, je suis la maman de Sharon. Ok, maman Sharon. Maman Sharon, ki manier ? Ça va, ça va, ça va bien, merci. Ça va bien, merci, souye bien korek. Oui. Ben, eski ou kapav met, tous sali pou li, silvouple ? Mo kapav tous sali, mo kapav tous sali la osi pou li. Lav li tou. Mo lav li tou, mo bros li tou. Pou nou pe danse, nou kapav danse toulerla. Me wi, nou fer ou tous sali, bros sali. Nou fer la veillée de l'anniversaire. Apre, landime, seki ou fer, landime, seki ou fer, ou fer Josiane netway sali la kan linn sal. Netway sali. Nou dan lotel la, nou pa kapav netway sali la. Nou pa kapav lav sali la. Ah bon, nou pa kapav lav sali. Kot nou la. Ok, bon, pa de problem, pa de problem. Avek plezir. Mersi boukou. Avek plezir. Mo zwe li. Mo zwe li taler, dan kelke... Mersi, c'est gentil. Pardon ? Merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir, avec beaucoup de plaisir. Ok, au revoir. Au revoir, maman Sharon, Déborah. Bye bye. Merci, bye bye. E vwala, mo fer zot tous sali. Ale, pena problem, nou fer zot tous sali. Nou terminn sa ti sante la avan, apre la, nou al tous sali. Vwala, zot kapav fer kouma Déborah inn fer, linn telefone, linn demann enn ti sante pou sa fi ki pe selebre sa laniverser demin. Alor donk, vwala, linn demann enn ti tous sali, taler nou pou tous sali. Alor, nou terminn sa, apre nou tous sali. Sa problem personel, ou ki kone kan sa ti plase. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami, matant, touletan to mama. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou zigey, non madam, pran mama ater dan larozwar, matant, sa ou problem personel, ou ki kone kan sa ti plase. Et voilà, bien sûr, sur le www.mawradio.com, c'est moi, Mister J, derrière le micro. E se zot lezoditer ki pe ekout lemision, si to anvi ekout enn ti sega atraver lezonn, pa bliye, zot kapav telefone, bien sir, atraver le WhatsApp, kouma Déborah inn fer, se la maman de Sharon, mo fer zot kone, hein, pankor zot pa kone. Se la maman de Sharon, e Sharon ki pe selebre so laniverser demin, e se swar zot pe fer reveyon, apre demin zot pa pou kapav leve. Ah, on ne sait pas. Alor donk, vwala, sa mama inn telefone pou swet li enn tre bon aniverser. Sharon, c'est de la part de ta maman, e zot ena anvi al tous sali. Alala, nou tous sali. les kaye. Les kaye, mama, les kaye. Les kaye, mama, les kaye. Aster nou tous sali, tous sali, mama, tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali, mama, tous sali. Tous sali. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site. Fode gete kouma pe trase, si ou pa konpran, be se gete. Lot la, li pe debrouye, pou li desann, oubien li monte. Sega lanbians mari serye, ale tap lame, mo dir. Lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Mwa, mo kontan tous, tous sali. Kan laflam leve, nou pou tous sali. Kan nou met lagam pou nou tous sali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou kanpe ase. Pa kapav pare, sega la pe zwe. Labann la bate, lanbians rezone. Otile, ola, ela, nou pou sante dan laniverser. Nou tous sali. Premie komion, nou tous sali. Fini dan maryaz, nou tous sali. Partou kote, nou pou tous sali. Dan Fancy Fair, nou tous sali. Dan diskotek, nou tous sali. Fini dan enn bar, nou tous sali. Ala nou ale. Bon anniversaire à toi, Sharon. Voilà, mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman a danse e tous sali. Alor donk, voilà, nou pa pou tous sali ankor, hein. Alor, nou pa kone si pa nou pou tous sali ou sa tous ali, ou je ne sais pas. Me kanmem sa, mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman. Alor donk, voilà, c'est tout, hein. Amuse-toi très bien, Sharon, hein. Alor donk, nou zwe sa. On y va. Sel mami mo kontan, li kite mwa ale. Laboutone ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Sel mami mo kontan, li kite mwa ale. Laboutone ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, dan 45 zour mwa leve. Ou ti san mo lamoure, to tir mwa avek mo nene. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal loror pa leve. Ou ti san mo lamoure, to tir mwa avek mo nene. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal loror pa leve. Aye mo lekipaz, aye mo lekipaz, aye mo lekipaz. Et voilà, nous faisons un coucou et bienvenue à Jacques Flûte. Bonsoir à toi, Jacques, hein, mon cher frère. Comment tu vas ? E lontan to pa telefonn Radio Matlo. Eh oui, Jacques Flûte. Ala, enn lot dimoun telefone, nou pran li toutswit. Alo ? Alo ? Atann, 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 atann. Atann, mo blok sa sante la, koumsa mo kapav tann ou. Alo, oui, bonsoir. Allô, bonsoir, oui, ici c'est Sharon. Eh, Sharon. Oui. Bon anniversaire pour demain, Sharon. Merci, merci. Mo ti voudre remersie tou bann dimoun ki pas mesaz pou mwa lor radio. E wi, mo espere ki nou pas enn bon moman demin. Je suis sûr, je suis sûr, je suis sûr. Oui, sinon, si c'est possible de mettre un petit musique Happy Birthday d'Alain Ramamisam. Joyeux anniversaire, ou le dir, hein ? Oui. Ok, oui, pas de problème. Oui. Merci. Ki ler ou le mo zwe sa ? Demin minwi, demin, zordi minwi ? Ouais, non, maintenant même, c'est bien. Sinon, merci beaucoup. Avec beaucoup plaisir. Amusez-vous très bien demain et bon anniversaire à vous, voilà. Et... Merci. Ok. Merci, bonne soirée. Avec vous aussi, vous aussi, bonne soirée. Allez. Merci. Allez, bye bye. Bye bye. Bye. E voilà, nou repran sa. di mwa li ale. Abandone ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Sel mami mo kontan, li kit mwa li ale. Abandone ramas mwa, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, li met mwa karantenn 5 zour. Karantenn 5 zour, letan 45 zour mwa leve. Pou 10 an mo lamoure, yo dir mwa avit mo nene. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal loror pa leve. Pou 10 an mo lamoure, yo dir mwa avit mo nene. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal loror pa leve. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz, ralie mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Et voilà, bien sûr, Ralie mo lekipaz, la version Alain Ramanisum en mix. Et voilà, Sharon inn telefone, donk demin so laniverser. Alor donk, linn dir mwa zwe Joyeux anniversaire de Alain Ramanisum pou el. Alor donk, Sharon, mo swet enn tre bon aniverser pou demin, e pa sinpleman mwa ki pe swet twa sa tre bon aniverser la, e tout lafami ki antoure de twa osi, zot pe swet twa enn tre bon aniverser. Alor donk, voilà. Eski to'nn pre pou dans, pou dans to ti sega laniverser? On y va! Mo ti invite twa pou mwa pou laniverser mo kamwad. Ler mo rant laba pe fer so, mo anvi pran ler. Enn de fami finn vini, ape amize. Mo tann kriye lot kote, vini nou amize. Mo ti invite twa pou mwa pou laniverser mo kamwad. Ler mo rant laba pe fer so, mo anvi pran ler. Enn de fami finn vini, ape amize. Mo tann kriye lot kote, vini nou amize. Non, napa dir mwa pa bwar, zot dir nou bien nou pou amize. Bwar lasante, enn vin, de vin, vin trwa. Parski dan nou leker, ena leboner e nou bizin fier. Le 28 ver, zordi so laniverser. Non, napa dir nou pa bwar, zot dir nou bien nou pou amize. Bwar lasante, enn vin, de vin, trwa. Parski dan nou leker, ena leboner e nou bizin fier. Le 28 ver, zordi so laniverser. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nou prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou, nou anbras twa. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Mo prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou, mo pou anbras twa. Bon anniversaire. Ler pou group gato tou koste, nou tou fer laronn. mari kontan, li kriye, li lev lapaya. Kan lanbians koupe, eksite, li reklam sega. Nou mari kontan, nou zwaye so laniverser. Ler pou koup gato tou koste, nou tou fer laronn. Li mari kontan, li kriye, li lev lapaya. Kan lanbians koupe, eksite, li reklam sega. Nou mari kontan, nou zwaye so laniverser. Non, napa de nou pa bwar, zordi nou fier, nou pou amize. Pou lasante, enn vinn de, vinn trwa. Parski dan nou leker ena leboner e nou bizin fier. Le 28 ver, zordi so laniverser. Non, napa de mwa pa bwar, zordi nou fier, nou pou amize. Bwar enn ti ver, enn vinn de, vinn trwa. Parski dan nou leker ena leboner e nou bizin fier. Le 28 ver, zordi so laniverser. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nou prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou, mo pou anbras twa. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Nou prezant twa to kado, to kado de valer. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Anou fer bizou, fer bizou, mo pou anbras twa. Et voilà, c'était bien sûr pour Sharon, dir li un très bon anniversaire pour demain. E zot pe koumans tous sa li zordi, hein, c'est super, zot pe selebre li zordi, hein, pe fer la reveyon. Reveyon, on y va tout de suite. Voilà l'ambiance famille, zot an fami laba, avek Josiane, Sharon, Deborah, et toute la famille. Ala, li la enn ti lanbians fami, nou ale. Kong li, kong li. Solanz, ti profit finn fini. Zordi nou pe dir ou nou pe revini. Un salut à monsieur Christopher David. Salut à toi. Zordi sa lanbians la gagn premie pri. Misie Roland, me ki fer ou figir tipti. Napa les lazalouzi anvayir lespri. Mo kone ki dan ou lekor ou pe gagn piti. Ale vinn lor lapis, anou met sa li. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Aha. Mali se lekote, aha, mali anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Mali se lekote, mali anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Li kriye, Kongli, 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 nou revini. Kongli, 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 nou revini. Kongli, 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 nou revini. Kongli, Kongli. Tonton finn gagn so lenerzi. Fode get li ki pe trase lor sa li. Ayo matant, mo pe dir ou fode pa kit li. Riske dan sa ler la perdi mari. Aster, napa dans bona vini. Sirtou kan lanbians la mari beauty. Sistem fini pare pou nou manz li. Tonton, matant, fami, zot la bienveni. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Mali se lekote, mali anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Mali se lekote, mali anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Fami, aster lafet bien fini. Nou bien kontan ki nou tou finn reyni. Sirtou pa bliye ramas ou talon zegwi, madam. Al fer palabor tou seki pa'nn vini. Zordi, nou mision fini akonpli. And it's a very good evening to Marie-Michelle. Welcome, Marie-Michelle. Koumsa mem. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, mo la avek zot le samedi soir, zot konn tre bien. À partir de 18h sur l'onde, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E kouma mo dir, kouma nou tou, de trwa dimoun inn telefone deza, ki pe selebre laniverser de Sharon. Alor donk, voilà. Si zot anvi ekout enn ti sega atraver lezond, seki zot bizin fer, zot pran zot telefonn, se le nimero de WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Mo mari peser, lapes ti pwason, lamer la monte, lalinn la kase. Mo mari peser, lapes ti pwason, lamer la monte, lalinn la kase. Mi konpran pli. Mi konpran pa kouma lamori vann bon marse. Mi konpran pli. Mi konpran pa. Kouma lamori vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa kouma lamori vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa kouma lamori vann bon marse. Sega Belo, ce n'est pas la manière. Akoz enn sigaret, zet piti dan bor dilo. A Sega Belo, ce n'est pas la manière. Akoz enn sigaret, zet piti dan bor dilo. Ti mama, ti mama, ti mama, a ti mama, a ti mama, a ti mama, a ti mama, ti mama. Lot kote montagn sa mare. Lot kote montagn sa mare. Lot kote montagn sa mare, mwa sers dibwa galigaya. Ce n'est pas serin ki gazouye. Ce n'est pas serin ki gazouye. Ce n'est pas serin ki gazouye, c'est mon âme qui monte dans les airs. Alouda limonad, alouda limonad, alouda limonad, alouda limonad, vann dan bazar. Alouda limonad, alouda limonad, alouda limonad, alouda limonad, vann dan bazar. Dan li, mo kone pou soulaz. Gramatin kouma li leve, ala li rod sa tini. Tralalalala, toulezour li vinn an retar. Apre sa, tou so sekre, zame li gagn pou tini. Ala seki mo kone pou soulaz. Gramatin kouma li leve, ala li rod sa tini. Tralalalala, toulezour li vinn an retar. Apre sa, tou so sekre, zame li gagn pou tini. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Vremem, vremem. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, ala la zordi finn fini. Ay, ay, ay. Zordi ler mo asize, mo mazine kot tousala finn ale. Napli kone ki mo pou fer, seki mo kapav, nek vir vire mo mazine. Vire, vire, vire mama. Vire mama, aha. Vire, vire, vire papa. Vire, vire, vire tou zanfan. Vire, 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 parey toutou pe danse. Vire, vire, vire mama. Vire, vire, vire papa. Vire, vire, vire tou zanfan. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, lemision se Kot Zot. Zot konn tre bien. Et voilà, mo la, zot la, nou tou la, e lamizik osi li la. Koumsa mem. Sofe mama pile. Koumsa mem. Sofe mama. Be enn dimans, mo ti ape roule lor mo bisiklet. Mo zwenn enn ti fam ki ti ape marse, mo dir li monte. Li mont lor mo kad, li trap mo gidon, mo koumans pedale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Abe enn dimans, mo ti ape roule lor mo bisiklet. Mo zwenn enn ti fam ki ti ape marse, mo dir li monte. Li mont lor mo kad, li trap mo gidon, mo koumans pedale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Ale ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Lor lamontan, mo dir ti madam finn ler pou desann. Li dir mwa, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Mo dir li, madam, ankor pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa, pa ezite, mo garson, si a degonfle, nou a ponpe. Lor lamontan, mo dir ti madam finn ler pou desann. Li dir mwa, garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Mo dir li, madam, dan fon pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa, pa ezite, mo garson, si a degonfle, nou a ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Hey, mama, koumsa mem, koumsa mem. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Larout pa bon. E vwala, biensir, Larout Karambol avek Jason Legis atraver lezond de www.mauradio.com. Zot konn tre bien, si zot anvi ekout enn sega ou de, zot kapav fer lapel atraver le WhatsApp, ki est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Mo rapel kan mo ti trouv twa, to sourir ti intimid mwa, mo ti bizin get enn kote, mo pa ti kapav reziste. An tou leka, mo fini par pran kaz lamour, gete ki dan mo leker. Oh, mo ti amoure. Mo anvi retrouv soley briye, mo lamour. Mo anvi ki to akote ar mwa touzour. Vizion ki mo ti ena, fer mo lavi ar twa, to res touzour pou mwa. Oh, e mwa osi pou twa. Mo anvi retrouv soley briye, mo lamour. Mo anvi ki to akote ar mwa touzour. Vizion ki mo ti ena, fer mo lavi ar twa, to res touzour pou mwa. Oh, e mwa osi pou twa. Ek kouser soley, dan lanwit, lasolitid, pasion dezir kan mo ferm lizie, mo trouv twa. Kot lesiel ti kler, losean ti ble, dan paradi ar twa. Se twa mo Dulcine. Mo anvi retrouv soley briye, mo lamour. Mo anvi ki to akote ar mwa touzour. Vizion ki mo ti ena, Aha. Mete ou lame ladan. Fer bien atansion, sinon ou va gagn maler. Kan Didi va frote mo frer, pa mete ou lame ladan. Fer bien atansion, sinon ou va gagn dimal. Kan Didi va frote mo ser, pa mete ou lame ladan. Fer bien atansion, sinon ou va gagn maler. Kan Didi va frote mo frer, pa mete ou lame ladan. Fer bien atansion, sinon ou va gagn dimal. Kan Didi va frote mo ser, pa mete ou lame ladan. Fer bien atansion, sinon ou va gagn maler. Et voilà, mes chers amis, Kan Dibwa Frote, bien sûr, finn repran par son fils, Olivier. Et bien sûr, zot pe ekout lemision De Kot Zot ki la avek zot le samedi soir, à partir de 18 heures sur l'onde, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Sa pou zot lamizik à 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. E zot, si zot pe ekout lemision, si zot anvi ekout enn ti sega ou de ti sega, seki zot bizin fer, zot bizin fer lapel sur le WhatsApp. Le WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Zot pe trouv mesaz la pe pase zis anba la. Zot trouv li anba la, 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 la. Trouv li la. Voilà. E zot trouv nimero la, la. Zot kapav azout li lor zot WhatsApp. Apre, zot kapav telefone e zot demann zot de ti sega ki zot anvi ekoute. Sur le www.mauradio.com, bien sûr, nou ale. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Personn pa ti atrap to lame kan to ti anvi koumanse. Personn pa ti obliz twa. laport. Li dir mwa, mo garson, eski enn ler pou vinn frekante? Pa ti ankor 6 er, li dir, atansion, swagne mo vize. Mo dir, bel mama, mo napa fini meye 4 er. Ou kone ena mek tchoula anba deryer mo ledo. Pe rakont tou kalite koze ki pa'nn existe. Li pou port mo nom, li pou port mo nom, bel mama. Li pou port mo nom, parski sa nou ki finn deside. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Bann kalite dimoun, touletan mo dir bizin evite. Li pou port mo nom, li pou port mo nom, bel mama. Li pou port mo nom, parski sa nou ki finn deside. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Sa bann kalite dimoun, touletan bizin evite. Ou ti fi bel mama, finn tom amoure. Avek mwa Fabri, mo finn tom ankor amoure. Sak fwa mwa al frekante, bel mama ti pran laport. Li dir mwa, mo garson, eski enn ler pou vinn frekante? Pa ti ankor 6 er, li dir, atansion, swagne mo vize. Mo dir, bel mama, mo napa fini meye 4 er. Ou kone ena mek tchoula anba deryer mo ledo. Pe rakont tou kalite koze ki pa'nn existe. Li pou port mo nom, li pou port mo nom, bel mama. Li pou port mo nom, parski sa nou ki finn deside. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Sa bann kalite dimoun, touletan bizin evite. Li pou port mo nom, li pou port mo nom, bel mama. Li pou port mo nom, parski sa nou ki finn deside. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Sa bann kalite dimoun, touletan bizin evite. Li pou port mo nom, li pou port mo nom, bel mama. Li pou port mo nom, parski sa nou ki finn deside. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Sa bann kalite dimoun, touletan bizin evite. Li pou port mo nom, li pou port mo nom, bel mama. Li pou port mo nom, parski sa nou ki finn deside. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Sa bann kalite dimoun, touletan bizin evite. Ena boukou mo pou latet osi ki pa bizin. Sa bann kalite blabla, bizin napa ekoute. Sa bann kalite dimoun, touletan bizin evite. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Flam sega ti anba mo talon, monte ziska mo lerin, ziska li anflam mo lekor. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amour. Kan lamizik Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Shastri Murugan. Salut à toi, Shastri. Kan matin kourbatir dan lekor, pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amour. Donk mo delivre pou swagne mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Tank ki mo gagn al sa anba, anba, danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. kriy avoy ankor. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Si zot soule, zot apel mwa Tcholo, sa nou sega, samem nou pou tou. Samem ki fer fierte nou drapo. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Donk mo delibie pou soye mwa laba. Fo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Donk mo delibie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Donk mo delibie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile, mwa mo bizin zigil li amor. E vwala, biensir, si zot anvi zigil li amor, zot kone ki zot bizin fer, hein. Mo pa pou dir zot ki zot bizin fer, hein. Zot kapav pran zot telefonn, lor WhatsApp, zot fer le nimero +44 78 81 76 42 34. Wi, zot fer sa nimero la. E biensir, zot kapav demann enn ti sante. E mo kamarad Ruben, Ruben Ramdoni, fer sa nimero la, to sonn mwa, nou fer enn ti kozri. Ki to dir? E apre, to kapav demann enn sante tou, hein. Ruben Ramdoni, ale, fer sa. Nou gete enn kou si Lostrali pas bien dan Langleter o telefonn. Allez, on y va. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. E vwala, nou al pran li toutswit atraver lezonn. Nou dir ali, alo, sali, bonswar ou bonzour. Pe inport kot sa ou ete dan lemond. Bonjour, bonjour Jacques. Ici c'est le matin. Isi se matin. Bon, ki mo kapav dir sa, bon petit déjeuner. Ayo, fek fini manz enn ti bagel avek so bann salmon, pi par isi par la, la. Vant inn ron. To vant inn ron. Si to vant inn ron, sa ve dir se kapav manz ar dimans la net. Twa ki pou sonz. Komie ler to inn arive la? 3 ou 4? La, sa ve dir 3, 3. Mo frer, manz ali, manz ali. To bann ti lamizik touzour revey nou an sawale. An sawale, sawale, li dir. Ale, letan ki maya, ki pe fer kot twa laba? Dir mwa letan gramatin boner la, ki pe fer? Azordi, pa pou ena lapli, me de trwa zour la, nou gagn bann kondision inpe plivie. Me sa se letan tipik de Melbourne. E to kone, gramatin kapav fer gro lapli, midi bel soley, dan lamer. Isi, zot apel sa kat sezon dan enn lazourne. Se tipik de Melbourne. Wi, be Langleter, to gagn kat sezon dan gramatin, kat sezon dan tanto. To fer wit sezon par zour. Nou fer half time, nou fer half time tou. Alor, donk, wi, bizin dir, liver, nou pa kapav dir pa fer fre, parski liver inn fini rantre, nou bat desam, nou ariv le 7 desam, sa ve dir, zafer la serye, me kapav manz ar li la pou lemoman, li ankor korek. Be, mo tann dir ena bann Morisien VIP inn vinn fer White Christmas kot zot Langleter. Be, sa bann Morisien VIP la, me vwala. Me to kone sa ve dir VIP, to kone sa ve dir sa? To pou dir mwa la. Non, me twa, to kone twa ki sa ve dir sa, VIP? Be, definision Mister J toultan bien diferan avek lemond antie. Mwa, mo kirye kone ki to definision. Voler inn pase. Ah wi. Sirtou dan ka sa bann VIP la. Bon, ena inpe dimoun pe atann zot pase avek repase, avek lerla, kouma dir, kapav met zot andan. Non, me mwa, me nepli BLD aster, mo krwar, me bizin rod enn lot pou met zot andan. Wi. Me to kone, ave, kouma apel li? Kouma dirais-je? Zot deza dir mwa, dir mwa, "Zak, al, mo pe donn twa VIP, pena problem, to pase aeropor." Mo dir ki mwa, to trouv mwa kouma enn voler la, twa? To trouv mwa resanble voler la, twa? Mo dir, "Non, kan to VIP, matlo." Ah, get sa enn kou. Asa la, mo kone vreman kouma, ki ve dir sa. Bon, Ruben, an mem tan, kouma nou pe fer sa la, to konpran la, nou pe fer, on dirait, an mem tan, mo pe fer enn tes tou la, to konpran? Eski to pe tann mwa, eski to pe tann mwa bien? Ah, kler, 10 sur 10, pa de greziyman, rien, whatever, hein. Se totalman, kouma dir, enn call WhatsApp normal. Par kont, mo pe pas a la radio. Voilà, c'est super. Alor la, sa ve dir, si to pe tann sa, dir mwa si to tann sa. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. To tann sa la? Wi, wi, wi. To bann ti ads tou pe deroule, wi. Oh, enn ti jingle tou, sa ve dir korek. Sa ve dir si mo bat lamizik la, si to pou tande, mo pa le kas to zorey. Non, bate twa. Be, la, nou kontign li koumsa, wa. E vwala, mo swete to pe tann li bien. Bien, bien ankor. Bizin aret dir twa Mister J, bizin apel twa Master J. Master J, enn dimoun inn avoy enn mesaz, VIP super définition. Antouka, zame, zame mo ti tann sa definision la, e fode mo telefonn enn kamarad lor Langleter ki fer White Christmas pou mwa konn sa. Be, mersi Jacques, bonn kontiniasion e nou kontign ekout twa la radio. E eski to ena enn ti sega to anvi ekoute se swar? Ayo, sak fwa kan mo dir twa met enn sega, to dir mwa koumsa, bon, to'nn fini zwe sa, be, mo'nn gagn per, mo'nn aret demande, mwa. Be, me sa enn kou la, to ena kapav, akoz vi ki to'nn telefone, mem mo'nn zwe li, mo rezwe li. Ah, be, to kone ki mo pou demann twa, sa ki mo ti rode la dernie fwa, hein. Sa sante la dan mo latet preske toulezour. Mo kontan ekout sa garson la. So bann parol bien, bien on point. Alor, avoy sa ti Billy Gann la pou mwa. E ki so tit, to kone? Ki zot problem? Kifer zot manz lavi sa bann dimoun la? Les zot viv. Dansite, dansite. Be wi, be wi. Sa bizin vinn disk de lane a me zie, hein, parski se mo panse disk de lane a Lil Moris pou ant li avek so bann tipti. Bann tipti. Ah wi, ah wi, Saya osi fer tre bien, wi, wi, wi. Me Billy Gann ena enn tipe plis lagam dan mo, Non, be, wi, mo panse, be, to kone kan ave, apre Moris la, to pe dir sa, wi, sa bon, sa korek, be, lafin di zour, letan to gagn disk de lane, to gagn so, ki sa inn gagn disk de lane? Wi, se vre. Me mo pa tro sir li fer, li parey kouma oparavan, kot ti ena bann vot kouma bizin. Mo krwar enn bann boug pe asize pe bwar wiski otour enn latab, lerla zot pe deside. Anfin, sa se enn joke. Non, non, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Ou va dir si, ou va dir mwa, mwa enn santer la. Hein? Mwa enn animater la, mwa, to konpran? Mwa ki pe anim sa zafer disk de lane la, la. Savedir, twa, to enn santer, twa, to invit mwa dan tou fet ki to ena la. To laniverser, batem to piti, maryaz to neve, to invit mwa, mo vinn bwar, manze, tou, apre la, mo donn twa sega de lane. To konpran? Zafer la. Oh. Ebe, se bon sa, matlo, hein? Fasil sa bann zafer vini roule dan sa pei la. Mari, sa bizin met enn lot. Koumdi lepep. Bizin sanzman. Bizin sanzman, bizin sanzman, me pa sinpleman bizin sanzman. Mwa, mo lopinion personel, tou sa bann radio, kouma sa apel? Prive, hein, radio prive. Par exanp, dan Langleter, ena enn ta radio prive. Me selman pou fer bann zafer, sante, sanson de lane, zis radio prinsipal ki fer li. Kouma Moris, tou sa bann radio prive la bizin pa fer li. Bizin zis radio MBC. Anfin, wi, mo konpran dan ki sans to pe dir sa, me avek louvertir media e tou, kouma dir, kan ena plizier disk de lane, kouma dir, nou pe gagn plizier gou, nou pe gagn plizier lopinion. Parski se vre, get kouma mwa, mo pe dir twa, mo kontan tel zafer. Enn, pou ena sink dimoun, 10 dimoun pou dir twa, zot pa kontan sa. Me bizin trouv enn zis mwayin. Eski to pe koz ar mwa la? Eski to pe koz ar mwa la? To telefonn pre ar to labous ouswa to pe koz ar mwa lor to zafer dan zorey la, la? Non, mo'nn met twa lor speaker leta. Ah, koz sa, mo pe tann twa, wou, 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 wou. Mo pe tann twa bien selman, mo pe konpran exakteman ki to pe dir. Mem to pe koz enn kreol ostralien ar mwa, me mo korek sa, mate. La, to tann mwa mie? Ah, la se mie, la se mie. Wi, parski mo tir twa lor speaker, tu vois, ben voilà. Omwin nou kone, nou pe fer test. Next time, kan to tann wou, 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 to dir boug la, e tir lor speaker, man. Exakteman. Sa ankor bay Habib fer so feros. Wi, bay Habib. Bay Habib, nou tou dimoun pe miss li, bizin dir, kouma dir, mank li, dan dimans, mo espere li pe, si zame li tap sa ti recording la, e mwa ek twa, nou toulede, mo sir, nou swet li bon retablisman. Bien sir, bien sir. E nou atann li, nou atann li dan dimans. Nou atann li avek boukou de pasians. Pa de problem. Boukou de pasians e boukou d'inpasians, me, wi, azordi dimans, mo pa krwar li pou sur les ondes, amwin ki kikenn telefonn li pou gagn tigit so lopinion lor bann ki pe pase, parski Bay Habib se enn dimoun, malgre li an konvalesans, malgre li kapav dan lopital, me li bien okouran de tou seki pase, hein. Ben, bien sir, bien sir. Se enn dimoun ki lir zournal, ki ena linformasion, ki dan, bizin dir sak 5 minit ki pa traverse dan Moris, li okouran. Wi. Li ena pli boukou, mo krwar Bay Habib, li enn sel zournalis ki ena pli boukou sours dan Moris. Bon, mo panse, parski enn boug ki kanmem ena 50 an lexperyans, se pa done, kwa. Se enn dimoun respekte, se enn dimoun de tou bor, dimoun konn li, e vwala. Vwala, vwala. Laplipar ditan, se petet bann premie dimoun ki gagn bann linformasion, se enn bann premie. E kouma... E li pa bizin radar, non, nanye li. Wi, wi, li enn radar. Enn move radar ankor. Move kalite, move kalite. Ekout, ou... Sinon, ben, mersi pou lokazion to donn enn peti Ostralien pou exprim li enn tigit dan laradio se matin. Bonn kontiniasion, mo ekout twa. Wi, wi, bien sir, mo larg to Billy Gunn, zis apre sa sante mo pe zwe la, kouma sa fini zwe, e ki to problem, mo larg twa, ki to problem. Twa, to kapav dir mwa ki to problem, twa, non? Exactement. Ki to problem sa? Met mo sante. Ale, bye. Mwa, mo problem grav. Tre grav. Ayo. Mo bizin vinn Langleter mem pou rezoud to problem. Mo atann kanmem, fer mwin fre. Wi, wi, pena problem. Me letan to vini, mo pou Moris lerla, kitfwa. Anfin, mo espere nou catch up soon. Bizin zwenn twa an personn, twa. Me, bien sir. Malgre to pa bwar, to bwar zis dite. Mo va bwar enn dite ar twa. Wi, wi, pa fer nanye, enn bon dite kot soz. Kouma apel sa, kot Pakistan. Kot Pakistan. Kot Pakistan. Be normal, be normal, laba bizin bwar sa. Ek so malay, to pa bliye so malay, hein. Wi, wi, wi. Ale, twa. Allez, Ruben, merci d'avoir appelé, merci. Et voilà, toi aussi, bonne écoute à toi et bonne journée à toi, les enfants et la famille entière, quoi. Bonn zourne, bonn sware a tou nou oditer de Mau Radio e kontigne zot, kouma nou dir sa, sipor ki zot donn nou. Au revoir. Allez, au revoir et à très bientôt. Bye bye. Bye. Et voilà, c'était bien sûr Ruben ki finn telefone du côté de Melbourne en Australie. Alors donc, voilà, mo donn li enn ti letan, mo donn li enn ti letan, kouma sa apel, Met so son, met so son, koup so telefonn, met so son. Koumsa mo kapav trouve ki so problem. Mwa, mo pa kone ki so problem, me li vinn dimann mwa ki zot problem. Alor, donk, vwala. Nou fer enn koukou an mem tan e bienveni a Imrit Gizmo. Salut à toi, Imrit, et bienvenue à travers les ondes. Alor, donk, ki to problem? Allez, c'est parti, c'est à toi, Ruben, du côté de Melbourne. Virus Record. DJ Way, avoy pou bann zanfan site. Klasifie geto, kominote krepi. Lezot rikord pe gagn nou tanpi. Pe bizin bes laparey akoz touris pe dormi. Nou vinn dan legal la si zot pa donn permi. Black nigga, wi, vinn di enn kak. Pou kraz nou sa zot pa gagn trak. Debark kot nou avek zot white track. Pa panse donn bann kickback. Black nigga, wi, vinn di enn kak. Pe glase Indian flag. Debark kot nou avek zot white track. Pa panse donn bann kickback. Sa zour pou le voler, wi, enn zour pou le met. 5 an pou le manter, wi, enn zour pou le pep. Me ki zot problem ar nou? Me ki zot problem ar Roche Bois, Batri Kase, Site Barclay? Ki zot problem ar Sainte-Croix, Site Saint-Clair ou mem Tombeau Bay? Omwin geto ankre. Respe tou zanfan site. Nou si nou kontribie. Aret pran nou pou enn bann salte. Non, nou pa film ni kalkile personn. Jah Jah avoye bon matier pou nou konsom. Li donn mo lavwa pou mo kriye freedom. Aroze linite pou limanite konsom. Wi. Ena ki gagn podpin apre pe tchoup tchap. Parmi twa ena ki yap yap. Pe vann zot nam zis pou gagn kral. Me ki zot problem ar Roche Bois, Batri Kase, Site Barclay? Ki zot problem ar Sainte-Croix, Site Saint-Clair ou mem Tombeau Bay? Omwin geto ankre. Respe tou zanfan site. Nou si nou kontribie. Aret pran nou pou enn bann salte. Klasifie geto, kominote krepi. Lezot rikord pe gagn nou tanpi. Pe bizin bes laparey akoz touris pe dormi. Nou vinn dan legal la si zot pa donn permi. Black nigga, wi, vinn di enn kak. Pe glase Indian flag. Pe pran nou pou enn bann kickback. Me ki zot problem ar Roche Bois, Batri Kase, Site Barclay? Ki zot problem ar Sainte-Croix, Site Saint-Clair ou mem Tombeau Bay? Omwin geto ankre. Respe tou zanfan site. Nou si nou kontribie. Aret pran nou pou enn bann salte. Nou kav ena tanperaman, me nou pa indiferan. Nou si nou finn al lekol parey kouma tou zanfan. Ki zot problem ar nou? Zot gagn grate kan zot trouv nou. Pourtan, nou konpran partou. Aret krwar zot kav kouyonn nou. Me ki zot problem ar Roche Bois, Batri Kase, Site Barclay? Ki zot problem ar Sainte-Croix, Site Saint-Clair ou mem Tombeau Bay? Omwin geto ankre. Respe tou zanfan site. Nou si nou kontribie. Aret pran nou pou enn bann salte. E vwala, bien sir, li dir aret pran li pou bann salte. Alor donk, sa nou finn zwe sa spesialman parski Ruben inn telefone, zot konn tre bien, zot bizin telefone pou demann enn sega ou de atraver lezonn de mauradio.com sur l'émission de Koz Zot. Le WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit, hein. Ah wi, li gratwi sa, c'est le +44 78 80 76 42 34. Les mo redir sa enn tipe avek enn ti slow down, Mister J. Alor, mo slow down avek le +44 78 80 76 42 34. E ase dousman la, ouswa mo bizin fer li ankor enpe pli dousman? Le +44 78 81 76 42 34. Vwala. Mo pa kapav fer pli dousman ki sa, hein. Zot pa pou konpran nanye. E vwala, si zot anvi demann enn ti sante, zot kone ki zot bizin fer. Parski dan vandredi, zot avoye pandan lasemenn, mo zwe dan vandredi, sakenn de, de sante dan vandredi, me se swar, se lapel telefonik. Se kouma, ena boukou dimoun inn telefone, boukou dimoun inn telefone. Mo, ki to pe gagne? Gidi, gidi? Alor, donk, vwala. Pardon. E zot bizin telefone, e pou zot demann enn ou de sante par personn. Si zot pa fer li, savedir zot bizin ekout saki mwa mo zwe. Mem li bon, mem li pa bon, kase zorey, nou ale. Avoye koko, sorti avoye koko. E vwala, nou fer enn koukou, mo pa'nn trouv li, aster la mo pe trouv li. Bonswar bann kamarad Lidier. Alor donk, enn sali e bienveni a Christian Saint-Louis. Salut à toi, Christian. Ah wi, mo pa'nn trouv Christian parski li lor YouTube. Li lor YouTube, e se YouTuber. Un salut à Ricardo Lambin. Salut à toi, Ricardo. Plezir, plezir, mo kamarad. E vwala, nou finn avoye koko, ki zot dir, zafer la serye. Alor, nou pou kontigne avek la prosenn sanson. Aha. Et voilà, mes chers amis, sur le www.mauradio.com, c'est moi, Mister J, qui est là derrière le micro, aport zot sa bann ti lamizik de nou ti zil et bien sûr de nou losean osi. Alor donk, voilà, e mo fer enn ze ar zot. Mo fer enn ze ar zot, mo gete ki oditer ou oditris ki pli rapid lor telefonn. Ki pli rapid lor telefonn. Voilà. Si zot pli rapid lor telefonn, zot sone. Sa ki vinn premie, li gagn enn ti kado avek mwa. Enn ti kado li pou gagne avek mwa. Ale, mo konte. Zot kapav koumanse mintnan. Enn, de, trwa. Ale, avoye. Nou gete sa vinn premie. E vwala, biensir, mo dir zot, ki pli rapid, me personn pa rapid. Dapre lot, zot pe rod nimero la. Zot pe rod nimero la, kot nimero la plase lor zot portab. Alor donk, e vwala. Bon, vwala ki mo kapav dir zot, zot pa'nn fer li, parski mo dir sa ki pli rapid pou telefonn sa nimero la, li gagn enn CD kado. Alor, se le +44 78 81 76 42 34. Degaze, degaze. Degaze, degaze, galoupe, galoupe. Zot rapel sa sante la? Aha. Alo? Atann, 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 atann. Atann, mo blok sa. Alo? Oui, c'est moi again. C'est toi again. Koumsa to rapid? Me personn pa pe sone. Me zot tou, pe donn sans lezot. To pe donn sans lezot, me personn pa pe sone. Parski nou'nn tro sone, tout lafami inn sone boner. Be wi, be wi, tout lafami inn sone boner. Savedir, finn inpe anbarase, ti les zot sone, me personn pa pe sone. Be zot tou gagn onte. Zot pena enn zoli lavwa kouma twa, zot per. Ah bon? C'est vrai, alor. Zot pou telefone, zot pou dir koumsa, mo lavwa pa bon, mo gagn lagrip, pe fer fre, lagorz fer mal, pa pou kapav koze. Enn ta panchai, enn ta panchai, kouma nou dir. Ok? Me twa, to kone, to lavwa serye, to gagn lagrip, to pa gagn lagrip, to sone twa. Wi, profite nou ki pou fer. Me savedir to pou gagn zoli An vakans la, an vakans la, pe prepare pou demin la. Oh, mama, ankor pe kwi sa bann ti badia la, ti pouri, ki pe fer? Non, be nou dan lotel pa kapav kwi nanye nou. Ah, ok, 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 ok. Ki lotel, ki legliz pou ete, ki lotel? Ah? Nou pa dan legliz, nou pa dan kouvan, non. Non, dir mwa ou dan lotel, mwa. Ti panse ou dan lotel, dan legliz, mwa. Lotel legliz. Non, non, non. Non, pa sa lotel la, non. Non, ok. Nou pre kote legliz, wi. Ah, ou trouve, ou pa lwin ek lotel legliz non pli. Ou krwar mo pa pe get ou la, parski ena kamera, CCTV. Ah, ou pe trouv mwa tou la. CCTV partou. Konbien milion zot inn depanse ar CCTV, kapav pa trouv ou la? Non, vwala, se bien, ou telefone, donk, ou gagn enn ti kado de ma part. Ou avoy mwa ou ladres, koumsa mo kapav poste ou ti kado. Wi. Taler la, tout lafami ti pou sone. La, mo dir non, tro boukou la. Pa fer nanye, les zot sone. Ki traka ou pe pran, zot? Ki traka ou pe pran? Kado sa. Nou a wit ti pou sone la. Me tro boukou. Pa fer nanye. La nou fer, nou akey 12. Birthday girl la sone plito. Pa fer nanye, zot tou kapav sone, zot ankor kapav sone. La, lim telefonn la pou ouver ziska lemision la termine. Si zot anvi telefone, ki pou anpes zot? Fer koumsa, ou pe fer profeser lekol, ki metres lekol laba la? Met enn tire la, be zot tou pe servi mo telefonn. Sa pe marse, non? Pardon? Tou pe servi mo telefonn. Sa marse. Be, lezot servi ou telefonn ki ena. Be zot bizin servi pou zot, met enn tire dayer zot. Oh, koumsa. Ale, ok, alor, met dayer zot. Bann nies, bann neve, bann matant, bann kouzin, kouzinn ki laba la. Pran so telefonn, telefone. Mo tousel matant la, zot tou pe respe mwa. Si mo dir non, se non. Pa kapav servi mo telefonn. Ah bon, me sa metres lekol, sa vinn inspekter lekol la. Koumsa, se vre la. Enn tipti, enn tipti ti pe danse lor lili, dans tous so sale. Be tous sale. Wi, ki laz li ena, Afoun? 17 mwa. 17 mwa. Ti pe danse. Mama, serye, serye. Tous sale. Li pe tous sale, li isi. Wi. Me se bien, se bien. Bien danse. Ok, vwala. Eski to ena enn sega ankor to anvi demande la? Pli tar, dernie ler, zwe enn ti frer ankor. Ti frer la, me pa bizin zwe sa. Gramatin, mo leve, mo wey mo al travay. E top ti zer li sone, kouma mo osi mo retourn dan lakour. Sa, mo dir ou pou danse pou sa, non, pou Lanoel, ou fer nou enn surprise. Mo pa dir mo pou danse, mo pe al danse pou Lanwel. Oh bon, parski nou dir Nathalie, tou sa, nou tou pe atann la, hein. Ah bon? Nathalie, Frances, Marie-Michel. Mo ena de lipie, nou tou pe atann. Mo ena de lipie gos, hein? Ou anvi mo danse ek de lipie gos? Me pa fer nanye, mo krwar kapav sa. Mo pou seye. Oh, ah, ou ki pou seye? Ale, korek, savedir zot tou bizin met zot kamera, zot danse, nou pas sa direk, live and direct. Wi, pa problem. Ena temwin la, hein? Get komie temwin pe ekoute la. Nou get sa enn kou la. Les mwa dir zot bien kisannla pe telefonn mwa, kisannla pe dir li pou danse. Oh non, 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 pa dir, pa dir. Li pou met so telefonn, li pou met so kamera, mo pou met li live and direct, li pou danse. Deza fer li sa enn fwa. Sannla, ou, ou sa mwa? Non, nou osi, ou ti fer, osi, ou ti fer. Me wi, nou ti mont lor sez, non? Wi, mo kone, mo kone, mo kone, nou ti mont lor sez, nou ti danse, nou ti fer enn challenge, mont lor sez, danse. Vwala. Be, sa pou vini dan lefitir, dan lefitir. Mo bizin gagn enn studio. Ah, pa kado Nwel sa lane la, non? Non, mwa, kado Nwel, non. Mo krwar kado lane, mo kapav donn zot. Ok. Bon, me answar sa enn mardi, ah non? Mardi, lavey lane. Pa enn mardi? Me mardi, nou manz ar li lavey lane, 31 desam. Pena problem. Mo pa ti kone si pa lane tom enn mardi. Lavey lane, mardi. Ok. Mo osi, mo pa ti kone, mo fek get sa la. Ok, ok. Se yer alor. Savedir, ok, alor. Savedir ou mazinn enn ti sega, fer bann lezot sone la. Ouswa ou pou dir enn ti sega aster la mem? Non, enn ti frer pli tar, parski mo ankor pe ekoute la. Enn ti frer pli tar. Enn ti frer pli tar, pena problem. Pena ti ser, enn ti frer. Enn ti frer. Pa fer nanye, mo dir ou enn ti frer. Avek boukou de plezir. E pa bliye avoy mwa ou koordone, mo kapav poste ou ti kado. Ale, mersi. Avek boukou de plezir. Ale, bonn ekout. Ale, bye bye. Ale, bye bye. Bye, bye. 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 E vwala, personn pa pli rapid, li pran so letan, li pe atann lezot, pe donn lezot enn sans, me lezot pa'nn sone, pa'nn pran zot sans. Savedir, li dir li sone, li mem, li tap sa ti kado la. Ah, we, mo pa pou dir zot kan li gagne, li ava vinn montre zot ki li'nn gagne. Ha, ha. Repoz mwa kot mo'nn mal azir. Si mo depar inn fer twa plezir otan ki to ti espere. Sa finn etonn mwa kan to'nn sone. Mo pa ti atann pou tann twa ankor, twa ki'nn souvan priye. Ki mo disparet, sa mo'nn konpran, to'nn gagn to liberte. Pou viv san ki mo interfere. La, pa dir mwa ki to'nn bliye, swa to ti pe dormi, to'nn reveye. Tou seki to pou Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Masaz natirel, tire douler. Et voilà, bien sûr, Josiane Lachman ki'nn telefone. Donk, voilà, zot konn tre bien, li'nn gagn enn ti kado. Epi osi, li'nn dir mwa zwe enn ti sante de Ti Frer pou li. Donk, voilà, mo zwe enn Ti Frer, mo esper ki sa pou fer li boukou de plezir. On y va. Misie Kouv Dada, ou mont atab 10 er. Ou mont atab 10 er, ou si reziste a mo pasaz. Mo palto kayanbo, kanmem mo simiz desire. Mo kalson kayanbo, mwa mo dezir pou tourn dan mo pei. Misie Kouv Dada, o, ler ou mont atab 10 er. Mont atab, me ou si reziste a mo pasaz. Mo palto kayanbo, kanmem mo simiz desire. Mo konn son kas kase, me mwa mo dezir pou tourn dan mo pei. E vwala, biensir, Reziste a mo pasaz, Misie Kouv. Enn ti sante de Ti Frer zwe pou Josiane. Napa lot nasion ki fer sa, napa lot nasion ki fer sa, napa lot nasion ki fer sa, komedi avek Kalkita. E vwala, biensir, a Ti Frer, a Misie Kouv, Mo Dada. A zwe spesialman pou Josiane, ki'nn telefone, ki'nn gagn enn ti kado. E an plis de sa, li'nn gagn enn bonis, li'nn gagn enn ti sega Ti Frer a ekoute. Super, lanbians. Li dir lanbians serye. Ah ben, mo espere ki lanbians serye, hein. Alor donk, e vwala. E nou kontigne, ki zot dir? Enn, de. Si zot anvi ankor, zot kapav telefone, hein. Lalign pou telefone pou res ouver ziska lafin de lemision. Zot kapav telefone. Mem mo pe dir zot bye bye, orevwar. Si zot sone, mo pran zot, mo zwe zot sega. Vwala, se koumsa isi. Alor, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. soula. Aha. Fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri amize. Napa dir li soula. Fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri lasante. Napa dir li soula. Fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri amize. Napa dir li soula. Fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri lasante. Premie bann ane, misie la travay, li fatige. Azordi li retrete, li ena lokazion, les li profite. Toutlong so lavi, li panse koupe san gagn asize. So premie laniverser ki li pe fete, les li defoule. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri amize. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri lasante. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri amize. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri lasante. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri amize. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri lasante. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri amize. Napa dir li soula, fode pa dir li soula. Ayo pa dir li soula, se zot ki pran lespri lasante. Masaz natirel, tire douler. E vwala, to ki Mister J, to bizin mem zafer, pa fer koumsa. Nou al lot, nou al lot, nou al lot. Non, me sa osi mem zafer. E ki pe arive? Ala li la, nou bat sannla la. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Georgette Jules Christ. Salut à toi, Georgette. Ala li la, bon, bole ma. Mo ti ena larzan, mo fami antour de mwa. Aster mo finn mizer, mo mo fami finn rezet mwa. La mo ti ena larzan, mo fami antour de mwa. Aster mo finn mizer, kifer mo mari finn rezet mwa. Ah, ma bole, ma. Didi bol bria, bria bole, didi bay bole, tum kom dal. Alala, mo si mo le koumsa, papa. Mem piti fer kouma mwa. Mo si mo le koumsa, papa. Mo si mo le koumsa. Mo si mo le koumsa, me sa mem piti fer kouma mwa. Mo si mo le koumsa, papa. Mo si mo le koumsa. Ah, si mo le koumsa, papa. Mo si mo le koumsa. Mo si mo le koumsa, me sa mem piti fer kouma mwa. E vwala, nou ena enn ti lavwa, li, non, nou akonpagn li. On y va. Tangati, Kundama, Manivelu, Kasokare. Kouma granmama li kwi kari pwason. Li fer so pwason avan. Aha, aha, aha. Kouma granmama li kwi kari pwason. Li fer so pwason avan. Kouma granmama li kwi kari pwason. Nanye li pa kite, oh. Tangati Kundama, Manivelu, Kasokare. Tangati Kundama, Manivelu, Kasokare. Alala, li donn lasos, alala, li donn kari pwason. Dilo panjale, lo mama, dilo panjale. Dilo panjale, lo mama, dilo panjale. Dilo panjale, lo mama, dilo panjale. Dilo panjale, lo mama, dilo panjale, oh. Dilo panjale, lo mama, dilo panjale. Dilo panjale, lo mama, dilo panjale. Hey! Dimans mo nanye ena fer, mo pran mo sime. Mo al kot matant Lolo. Matant Lolo. An arivan laba. An arivan laba, mo pran twa. Enn zoli kouzinn pe pran kon. Ay, ay, ay. Dimans mo nanye ena fer, mo pran mo sime, oh. Mo al kot matant Lolo. An arivan laba, mo pran twa. Enn zoli kouzinn pe pran kon. Kouzinn letan li trouv mwa, li finn abitie, oh. Li ena vale fer louvraz. Lapremie parol li dir mwa, fer mwa kontan, bel kouzinn. Alala. Kouzin, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Alala. Kouzin, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Aha. Ala, on dres so moustas, ala li la, Angila kode, kode, kode. Mwa sers dan koray pou twa. Arivan laba, zozo pran depi to zorey. Mwa al bor lamer, mwa sers dan koray pou twa. Arivan laba, zozo pran depi to zorey. Wakoro, wakara, nou kokoroko. Wakoro, makara, nou dans ankor, koumsa mem. Wakoro, wakara, nou kokoroko. Wakoro, wakara, nou dans ankor, koumsa mem. Letan Polo, roule misie Polo. Letan Polo, roule misie Polo. Letan Polo, roule misie Polo. Atansion, mama ariv, elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Tape, mama ariv, elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Ki to pe kriye, ki to pe plore, mo fini defons to file. Ala li la, mama. Enn boulet kanon mo avoye, me sa se enn dinamit sa. Ki to pe kriye, ki to pe plore, mo fini defons to file. Enn boulet kanon mo avoye, me sa se enn dinamit sa. Roule ton Polo, roule misie Polo. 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 Atansion, mama ariv, elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Tape, mama ariv, elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Roule ton Polo, roule misie Polo. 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 E vwala, eski zot rapel sa sante la? Si zot rapel sa sante la, nommez le chanteur. Nommez le chanteur. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa. Si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa. Si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa. Si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Ala li la, mama. mo ti ladans ti fer ou plezir, mademwazel. Ah, ah. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Danse, danse, danse. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Ala li la. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. E wi, eski zot rapel sa? Eski zot konn sa sante la? Eski zot kone kisannla ki sant sa? Mo konn sante la, me mo pa kone kisannla sant sa. Ah! Alor la, donk, si ou anvi kone, ou pran ou telefonn, ou fer enn WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34, mo dir ou kisannla sant sa. Pa de problem. Alor donk, vwala, mo pa pou dir, se mwa, hein. Alor donk, fode telefone. Enn sali, re-bienveni a Jocelyne. Jocelyne, mo ti krwar to'nn al dodo baba. Me non. Li la, li ankor la mem, li kouma tann mademwazel dir mwa. Li'nn kontan mo ladans, li'nn vini. E vwala, zot kone, zot konn tre bien le nimero telefonn est touzour la, touzour ouver. Si zot anvi telefone pou demann enn sante, zot konn tre bien le regleman de set emision. E zot kapav telefone atraver le WhatsApp, se enn WhatsApp, rien a payer. Se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Kouma zot trouv li, li pe... Alor, enn dimoun pe telefone, mo pran li toutswit. Alo? Alo, alo, alo? Alo, bonswar, misie Jacques. Misie Jacques, kisannla ki pe koz ek mwa la? Lucien One. Lucien One, comment tu vas? Ouais, ça va bien. Sa fer lontan, hein? Wi, sa fer lontan, wi. Wi, wi, mo ena enn ti soz sante, enn request. Wi. Mo pa kone si ou konn sa santez la, apel Afro Jaune. Afro Jaune, bien sûr, je connais très bien. Ou si ou kapav zwe enn so bann ti sante. Mo kapav zwe enn so bann ti sante, pena problem. Wi, mersi boukou. Avec beaucoup de plaisir. Donn mwa kelke segonn, anfin, donn mwa enn ti minit, mo lek tap li. Wi, wi, wi. Tap li, mo rod li. Pran ou letan. Avek plezir. Wi, wi, pena problem. Dikote, kot sa ou ete dan lemond? Mwa, mo Vancouver, Canada. Ah, ok. Bizin kouver mem la kot ou ete la. Wi, wi, kouver. Konzel soz pou nak. La, bann ti wiski la pe bate for, tou la. Wi, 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 me la pa tro kapav bwar osi la, lasante, soz. Tro bwar, soz la. Hein, gagn diabet, taler soz kolesterol monte. Me mo tann dir wiski laba pa kapav met dan ver, bizin bwar dan boutey mem, sa si met dan ver, li kaye. Met dan lantonwar. Hein? Met dan lantonwar, bwar touzour. Me se bien, se bien. Me wi, gagn pipet. Hein, bwar dan pipet. Bizin bwar vit. Non, bizin pa kapav dir li expoze koumsa, li bizin kouma trap li bwar deswit. Ah, me wi. Kouma dir sa koze kreol ki nou dir la, kwi vide, kwi vide. Kwi vide, se sa. Kwi vide. Si gard li la, li kaye. Non, me dan Kanada, vinn popsicle. Me dan Kanada, li koumsa, enn fwa mo al Dubai. Sa kalite saler pe done dan Dubai la. E mo ti pe fin, mo al dan enn ti laboutik. Mo aste enn pake diber. Mo aste enn pake diber, mo vini, mem bann diber ki anvlope dan papie la, la. Ayo, ki maler ou'nn al fer? Yo, mo dir koumsa, mo poz diber la, la, dan lakwizinn. Mo dir, mo al pran mo dous. Letan mo vini, mo fer enn bon sandwich, mo manze. Letan mo vini, mo pa trouv diber, mo trouv zis papie. Linn fonn. Papie, wi, avek soz, dilwil lor soz, lor kontwar. Dilwil partou. Mo dir, get sa. Mo amenn Kanada, mem. Wi, Kanada, me wi, Kanada, tou konzele. Wi, be Kanada, si mo met mo wiski dan ver Kanada, si mo dir linn kaye, mo kapav met li dan mikroonn. Mikroonn. Hein, mo met li dan mikroonn, mo nek pez enn ti bouton, li dekaye, non? Wi, wi. Me selman kot nou, soz, Vancouver, li pa mal, li kouma Lafrans koumsa. Ah ben, se pa mal. Letan, so letan kouma Lafrans. Li pa sa fre, fre, fre. Kouma Lafrans koumsa. Ah ben, se bien. Me si ou al dan les kot Toronto, Montréal laba. Laba, soz, gagn tanpet de nez, konzele. Mama. Ah, ya, ya. Winnipeg, Winnipeg. Winnipeg, tousala, wi, dan, hein? Tousala, tousala, tousala dan frizider, non, dan konzelater. Wi, wi. Hein? Ou pa bizin soz, pandan liver, ou pa bizin servi ou frizider, ou met tou dan. Non, non, be wi. Bon, labier la bien glase tou. Bizin fer atansion, mo ankor li kaye selman, hein. Bien glase, wi, wi. Me se bien, se bien, se bien. Donk, vwala, sa fer plezir, ou telefone. Wi. Wi, bizin telefone, donn enn ti kouraz dan mo kote isi. Wi, wi, wi. Bon, tou le samdi avek dan lasemenn, kan ou emision, soz, ler mo ekoute. Toultan mo ekoute, bon, soz. Wi, se bien, sa fer plezir, sa fer plezir, sa fer plezir. Bizin donn nou boukou pous, hein? Boukou like and pous. Ena boukou pous. Be mwa, mo ena zis ti leker. Hein, boukou ti leker, boukou pous. Be mwa pa. Ou emision bien, bien top. Be, me mersi, mersi de dir sa, se zanti de dir sa. Me selman le problem la, ou ena zis de pous, ki si pou donn mwa toulede, ki pou reste ou? Me gagn pous lipie tou. Gagn pous, ayo. Sa nana va dir, ou pe dir mwa al manz enn fromaz dan Lafrans la. Ki fromaz sa? Rochefort? Ah, non, katedral, se pa ki zafer la. Anfin, ki mo pou dir? Bon, ekout sa, a Lil Moris, kot sa ou ti abite, si mo oz demande? Soz, Kwagnet. Parti kot, se Beau Bassin, Rose Hill la. Ah, la Kwagnet, la Kwagnet, ok. Wi, wi. Kwagnet, kot sa pie lafous, ase ena enn soz la, enn KFC. Ah, ena enn KFC. Kot lari Père Laval avek lari Royal. Ah, ok, ok. Wi, mo pe trouv li la, mo pe trouv li. Wi, wi. Vwala. Ou kot ou ti reste ou? Mwa, mo enn Porlwizien. Porlwi? Porlwi, wi. Ah, Porlwizien, ah, wi. Be, wi. Kouma mo dir dimoun, mo res Lari Lape. Zot fer konfi. Ah, Lari Lape. Wi, mo kone Lari Lape, parski mo ti soz al lekol, ti ena lekol sinwa, soz lor Popenesi kot San Mars la, vizavi lekol De La Salle. Wi, sa mo kone sa, wi. Kot bann soz ti reste la. Kouma li apele, bann, ti lemer Porlwi enn lepok la, la. Wi. Iken, Iken. Iken, ah, ah. Wi. Wi, kot soz, be mwa, mo ti bann ti vwayou, ti kontan vakanne Porlwi, al Lari Lape, Lari Labourdone, tousala marse, wi. Ou dir mwa, ou enn ti vwayou, me mwa, mo ti pli move ki ou, mo ti enn ti kayou, mwa. Enn ti kayou. Ou ti enn vwayou, mo pli move ki ou, mo ti enn ti kayou. Wi. Wi, be soz, ou at least ou ena enn ti program emision. Pe zwe, me mwa, mo soz, mwa, pa vre? Be, vwala, be, kouma mo dir, sa, be, sa ti program emision la, si ou pe pas dan sa moman de freser, pe kaye dan Kanada, sa ve dir sa ti emision la pe resof ou kanmem, hein? Ah, be wi, samem enn ti soz. An dir tou le samdi, an dir avek, dan lasemenn, kan mardi oubien merkredi, ou ena enn ti emision pe zwe, pa vre? Wi, serye sa. Avek, ou vandredi sa. Ou, non, non, vandredi ek samdi. Wi, wi. Vandredi ek samdi, be, mo ti pe fer mardi, me mo pe retourn mardi, ankor enn fwa, Nou pe sanz inpe lemision. Mo pou fer mardi, vandredi, mardi, vandredi e samdi. Wi, parski mo ti abitie ekout ou dan lot, dan lot radio la. Moris. Wi. Apre la, ou'nn sanze, mo pa ti kone, lerla, enn par soz, ande par azar, mo'nn al resi regagn ou, mo dir, korek. Serye, serye, alor. Sa fer plezir, sa fer plezir ki bann oditer, zot swiv mwa enn tipe partou, kwa. Wi, wi. Wi, wi. Parski mo'nn perdi ou pou enn bon bout letan. Mo al dan Radio Moris, mo pa trouv nanye. Me osi, ki arive ou la? Ale, mo met mwa dan pos, ou ena asize dan bis, ou'nn perdi mwa dan bis. Wi. Ayo. Wi. La, mo'nn resi gagn ou dan soz, dan mo radio, mo dir, ah, wi, korek. Non, be, kone kan mo'nn fer 20 an laba. 20 an, inpe long, mo dir koumsa, mo bizin trouv enn nouvo defi, enn nouvo avantir, kwa. Wi, wi, non, me korek, li bien bon, sa, enn lot nouvo soz, parey, nouvo staz, kouma apel, enn nouvo lavantir, enn nouvo lavantir. Enn nouvo avantir, se sa. Mo tann nou madam pou dir ou lavantir. Wi, mo madam, wi. Ou madam pe whisper par deryer, lavantir. Wi, wi, se sa, lavantir, me wi. Wi. Se siper, siper. Ekout, sa fer boukou de plezir. Ou kone, dan sa emision le vandredi swar, etan done ki ou deza, mo panse ou ena mo WhatsApp, mo pa tro sir, me si ou pena, ou kapav trouv li lor lekran. Se le +44. Kouma ou'nn telefone dayer, donk sa ou bizin kone. Wi, wi, sa, si ou anvi ekout de sega espesialman, de sega lor sa emision dan vandredi la, ou kapav fer enn request pandan lasemenn, lerla, ou bizin avoy li avan zedi swar. Lerla, avan zedi swar, ou kapav avoy li, koumsa vandredi, ou kapav asize, ekout de ti sega ki ou finn demande. Ke se swa pou ou, ke se swa pou madam, pa de problem. Wi, wi, ok. Mersi. Avek plezir. Mo madam dir ou gran mersi. Mersi boukou, mo madam. Mwa ki bizin dir remersi zot d'être la, fidel anver set emision, fidel anver la Nouvelle Radio. Wi, wi. Mwa ki bizin dir ou mersi boukou pou sa. Wi. Oh non, non, bienvenue, vous êtes bienvenue. Avek plezir. Ou osi ou bienveni. Ou osi ou bienveni. Wi. Pena problem. Mersi. Ale. Mersi. Ekout, mersi ankor enn fwa. Pas de moman. De kouma ou koupe, mo pou koz enn tipe. Lerla ou gagn letan remet ou radio. Lerla ou kapav ekout sa ti sante de, mo pe get sa dan YouTube la. Ok, ou pe get, ah, ou pe get dan YouTube la. Dan televizion. Ah, ok, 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 ok. Ou pa pe get sa lor Facebook, ou pe get lor YouTube. E se bien. Lor YouTube. Vwala, vwala, se siper. Lor gro televizion, apre fer, an mem tan fer louvraz. Ay, ay, ay. Wi, madam pe asize pe get televizion, ou pe fer louvraz ou. Wi, wi. Non, be toulede, li donn enn tigit koudme, mo donn enn tigit koudme, mo lav lasiet, li prepar inpe par isi, par laba. Vwala. E vwala, bon, ekout, sa fer mwa plezir ki ou ti perdi mwa. E ou'nn resi retrouv mwa, me sa fer boukou, boukou de plezir, hein. Sa fer vreman, vreman, sa fer so o ker. Si mo bann oditer ki inn perdi mwa, zot al rod mwa. Donk, vwala. Lot kou pa perdi mwa. Lot kou kan ou perdi mwa, get dan kwin sofa, mo kapav vinn tom dan kwin sofa. Be wi. Ah, wi, wi. Ok, misie Lucien One. Bon, pa perdi ou letan, non, pena problem. Non, letan la, ou kone sa letan ki mo fer la, sa letan la pa pou mwa, sa pou zot sa. Ou pa pou perdi mo letan la, ou. Ou pe perdi ou letan la. Parski letan la, li pou zot sa. Zot ki oditer, si pena oditer, pena radio, donk, vwala. Oh, pena radio, be wi, laverite. Se vre, se vre. Vwala. Wi. Ok, ale, mersi ankor d'avoir apele. Ale, salut, mes compliments, et mes compliments chez vous, à madame, si ou ena zanfan, salut a zot tou, kwa. Wi, mersi. Avek plezir. Ale. Avek, ale, bye bye. Bye bye. Bye. E vwala, di kote de Kanada, misie Lucien ki finn telefone, e vwala, mo espere ki zot tann li bien, hein, kan mo telefone. Ala enn lot dimoun pe telefone, mo pran li toutswit. Alo? Alo, bonzour, misie Jacques Roussel. Wi, bon, bonzour, me mo bizin dir twa bonswar parski nou pankor pas minwi, donk, vwala, bonswar. Comment tu vas ? Oui, non, mais bonsoir. Bah, voilà, excuse-moi, c'est moi qui délire. Oh, sa, to l'Australie la, mintnan ? Non. Ah, ok. Mo franse pa tre italien. Mwa, si to ena Lostrali, mo ti kapav dir twa, we, se bon, bonzour. Wi, mo ale, normalman, mo ti gagn plas laba pou al konte konbien kangourou ena, me bon. Ah ben. Bon, mo telefone pou ekout enn disk ki apel Ki Pli Bon Ki Sa par Marcelino Chaton. Marcelino Chaton, wi, pa de problem. Wi. E mo dedie sa sega la a Josie Lachman, Jocelyne Cotte e osi Ingrid Gizmo. Ingrid Gizmo, Jocelyne Cotte e Lachman. E tou lezot. E lezot, ena Marie-Michel, ena Françoise Drave, anfin, ena enn long lalis la. Voilà. E an mem tan, pou le sega ki to zwe la, to demande le chanteur. Je crois que c'est Wimloz, Silvio Lynx, je sais pas. Non, se pa Silvio Lynx, sa. Ah, peut-être non, je sais pas. Non, se Ah, Jean Urani. Voilà, c'est ça. Jean Urani. Voilà. Voilà. C'est tout, voilà. Allez. Allez, bon, nou pou zwe sa, nou pou zwe la chanson de Afro Jaune pou Lucien avan, e zis apre, mo zwe sa ki pou twa. Mo pa koz mandarin, je sais pas quoi. Bon. Non, mo pa pou koz mandarin, mo pou donn li enn lot sega la. Enn lot sega ki mo pou donn li. Parski koz mandarin, li fek sorti, be nou donn li, on va dire, dan so premie album. Voilà. Oui, ok, pas de souci. Voilà, encore merci. Allez, bonne soirée à tout le monde. Allez, bonne soirée à toi aussi. Bonne écoute. Bye. Allez, bye bye. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, c'est le www.mauradio.com. C'est moi, Mister J, derrière le micro, ki pe aport zot ti lamizik morisien, e zot kapav telefone kouma Lucien inn fer, kouma Josie inn fer, kouma Deborah inn fer, apre, kisannla apre, Sharon inn fer, Lucien e Patrick osi inn fer, si zot anvi telefone pou demann enn ti sante, pena problem, mo la, mo pou fer li pou zot, pa de problem. E voilà. Les mwa al ekout Afro Jaune pour Lucien et sa femme, bien sûr. Alors donc, du côté de Canada, nou al ekout enn mari zoli sante. Ekout sa sante la tre bien. A sa premie album ki, kouma sa apel? Afro Jaune, so vre nom se Chelsea. So premie album ki li ti fer, toutes les chansons de cet album a été écrit par Dalon. Li ti sinpleman interpret. Li ekri par Dalon. E voilà, les mwa al ekout sa zoli ti sante ki ena la, ki mo'nn swazir, mo espere ke Lucien ek so madam pou apresie sa ti sante la, parski sante la, so tit inpe, on va dire, ipokrit. So tit se ipokrit, me ekout linterpretasion de la fiy, kan li sante, kouma li interpret sa tre, tre, tre bien. Ah, e mo bizin dir, not pou not, elle chante très bien. Allez, on va écouter, on va écouter, on va écouter Afro Jaune avec Hypocrite, bah, tout directement du côté de Canada, à Lucien et sa femme. Seki koz deryer ou ledo, pe dir li respe ou anfas. Pa pran li mal, enn zour limem pou arete. Zour ki li pou nepli ena mo, limem pou met li dan so plas. Kan ou pe avanse, li touzour la pe zaze. ipokrit. Aster boukou Melbourne sa mem. Enn fwa later mank zot lor. Pa neseser swiv tou sistem. Pa kas latet ar ipokrit. Aster boukou Melbourne sa mem. Enn fwa later mank zot lor. Pa neseser swiv tou sistem. Pa kas latet ar ipokrit. Aster boukou Melbourne sa mem. Enn fwa later mank zot lor. Pa neseser swiv tou sistem. Aha. Ala li la, mama bouze. Ala li la, mama bouze. E vwala, biensir, mo'nn louke. Mo'nn louke, mo'nn trouv Lucien avek so madam pe danse. Vwala, vwala, mersi, Lucien, d'avoir appelé. Vwala, mo espere to'nn satisfe la sanson ki mo'nn swazir, ar de Afro Jaune, parski to'nn dir mwa ninport. Letan mo pe get dan so lalis, mo pa trouv sega ninport ditou. Mo dir, be la, mo bizin zwe sannla la. Si ti ena ninport la, mo ti pou klik lor ninport, me mo pa'nn trouv ninport. Alor, donk, enn ti fars, kouma nou dir. E mintnan, nou pou al tou direkteman avek la sanson ki finn demande par Patrick, enn navigater ki'nn telefone. Li'nn dir zwe sa pou les auditrices qui sont là. Il s'agit de Josie Latchman, Ashouasha. Salut Ashouasha. Waw. Kot sorti? Marie Désirée, Jocelyne Cotte, epi Française Drave, epi les noms qui sont là, sans oublier Ingrid Gizmo aussi, hein, Ingrid Gizmo, epi voilà, Sastri Murugan, mo pa konn si ankor la mem, voilà. Epi osi, zwe sa pou Ashouasha, enfin, toutes les dames qui sont là ce soir. Ki pli bon ki sa? Nou ale avek Marcelino Chaton. Dir mwa, ena kiksoz ki fer twa plezir, pa tro tann dir, kouma ou ye. Aha. Selman enn sel zafer ki mo pa kontan, kan mo koz ar twa, to pa Et voilà, bien sûr, le numéro de téléphone, le WhatsApp, si zot anvi telefone, zot kapav telefone, bien sûr, zot kapav demann enn ti sega kouma bann oditer finn fer pandan tout la soirée. Le numéro, mo pou branse, zot trouv li anba, ah ouais, zot trouv li pe defile la, get li la, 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 li la. Voilà, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le numéro ki zot bizin fer si zot anvi demann enn ti sante ce soir. E la, mo pou al zwe enn lot ti sante, mo dedie sa spécialement à tous les auditeurs qui sont là présents à travers les ondes et aussi enn spécial pensée à Patrick Navigateur. Voilà, Patrick Navigateur, mo zwe sa pou twa e mo pe zwe sa à tous les auditeurs qui sont là présents à travers les ondes de Mau Radio. زندگی ایک سفر، یہ سفر یا ہو کل کیا ہو کس نے جانا۔ زندگی ایک سفر، یہ سہانا، یا ہو کل کیا ہو کس نے جانا۔ Nou lavi, li enn vwayaz, sime lavi, li bien zoli. Personn napa kone ki pou ariv nou dime. Nou lavi, li enn vwayaz, sime lavi, li bien zoli. Personn napa kone ki pou ariv nou dime. Yole, wole, wo, yole, wole, wo. Yole, wole, wo, yole, wole. آسماں کیا ہو، کس نے جانا؟ زندگی ایک سفر، یہ سہانا، یہاں کل کیا ہو، کس نے جانا؟ Nou lavi, li enn vwayaz, sime lavi, li bien zoli. Personn napa kone ki pou ariv nou dime. Ole, ole, yahoo, ole, ole, woo. Ole, ole, yahoo, ole, ole, yeah. Ole, ole, yahoo, ole, ole, woo. Ole, ole, yahoo, ole, ole, yeah. Zindegi, ki, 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 dime la li dir, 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 pa kapav reste pa bizin dir, dir, dir. Ekout mo mesaz, lavi se enn vwayaz, bizin partaze avek to lantouraz. Nou tou enn sel kiltir, anou rasanble, nou tou dan laper, anou fer enn sel linion, donn nou motivasion, napa tom dan perdision, anou avanse, lame dan lame, dime pa kone ki pou arive, bizin amize, alon met li sa la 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 la. زندگی ایک سفر، یہ سہانا، یہاں کل کیا ہو، کس نے جانا؟ Koze riye, manze bwar, azordi lavi li kourt, personn napa kone ki pou ariv nou dime. Viv to lavi kouma to gagne, pa lapat servi nanye. Sime li pou tou dimoun, viv to lavi kouma to anvi. Viv to lavi kouma to gagne, pa lapat servi nanye. Sime li pou tou dimoun, viv to lavi kouma to anvi. Ole, ole, wo, ole, ole, wo. Ole, ole, wo, ole, ole. Ole, ole, wo, ole, ole, wo. Ole, ole, wo, ole, ole. Ole, ole, wo, ole, ole, wo. Ole, ole, wo, ole, ole. Ole, ole, wo, ole, ole, wo. Ole, ole, wo, ole, ole. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Ki, e, ki, o, ki. Ki eke wa? Enn pake azino moto, trwa bout pwason sale. Enn pake azino moto, trwa bout pwason sale. Ki nou li ti rafia, ti larzan, ti sovaz dan bwa. Ki nou li metalik, ti dibwa, ti kaz dan disab. Ki nou mim ti Zezi, ti Bouda ki pou protez mwa. Ki mo mim toum tap ti zoulou, twa kone ki ete sa sa. Ki nou li ti rafia, ti larzan, ti sovaz dan bwa. Ki nou li metalik, ti dibwa, ti kaz dan disab. Ki nou mim ti Zezi, ti Bouda ki pou protez mwa. Ki mo mim toum tap ti zoulou, twa kone ki ete sa sa. Mo mama zigile, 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 zigile. Enn ti mo mama zigile, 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 zigile. Enn ti mo mama zigile, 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 zigile. Enn ti mo mama zigile, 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 zigile. Dans a mo mama zigile, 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 zigile. Ki oki, ki eke wa? Dans a mo mama zigile, ki oki. Enn pake azino moto, trwa bout pwason sale. Enn pake azino moto, trwa bout pwason sale. Kiti kiti king yo, tiki yo, tiki yo, tiki yo yo. Pasifik, tou posib, bien posib kan to ena lerwa. Kiti kiti king yo, tiki yo, tiki yo, tiki yo yo. Fer sesi, fer sela, tou sesi, tou sela par la. Ki eki oki, ki eke wa, ki eki oki, ki eke wa. Kiti kiti king yo, tiki yo, tiki yo, tiki yo yo. Pasifik, tou posib, bien posib kan to ena lerwa. Kiti kiti king yo, tiki yo, tiki yo, tiki yo yo. Fer sesi, fer sela, tou sesi, tou sela par la. Dans a mo mama zigile, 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 zigile. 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 La la, zigile, zigile, zigile. Wa la la, zigile, zigile, zigile. La la, zigile, zigile, zigile. La la la, zigile, zigile, zigile. Lamizik la, zigile, toultan li ti la. Bizin rakont sa, zigile, bizin rakont sa. Lamizik la, zigile, toultan li ti la. Bizin rakont sa, zigile, bizin rakont sa. Dans a mo mama zigile, zigile, zigile. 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 Kiyo, kiwa. Kiyo, kiyo, ki. Kiyo, kiwa. Kiyo, kiyo, ki. E vwala. Zigile, zigile, zigile. Lucien Wang, t'es la bienvenue, t'es la bienvenue. Asik Bihari, toi aussi, t'es la bienvenue, là, tu es sur YouTube. To pe dir mwa zwe enn ti Bollywood song. Mo ti kapav fer sa, sa gran plezir la, me mo dir twa fransman, kestion, nou pa ankor gagn license pou nou kapav zwe sa bann lamizik la an se moman. Se pou sa ki nou pa pe kapav zwe li, me biento, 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 nou pou zwe bann ti Bollywood song kan nou fini regle license. Vwala, nou bizin fer kiksoz par lalwa. Vwala, mo espere to konpran sa, Asik. Vwala, mersi, mersi, mersi de to konpreansion, dayer. Epi nou fer enn koukou e bienveni a Ruben Ivanandi. Salut à toi, Ruben, bienvenue à travers les ondes. Alors, toutes les dames qui sont là ce soir, c'est à vous. Ale, ale, kase nou ale. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'est moi, Mister J, qui est là derrière le micro. Et bien sûr, mo la avek zot tou le samdi à partir de 18 heures sur l'onde, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Aport zot lamizik à 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Nou kapav fer plezir à tout le monde, mais malheureusement, surtout du côté de Bollywood, nou pankor gagn nou license pou fer sa bann sante la. Sinon, nou pou fer zot le plaisir, bien sûr, de ce bann ti Bollywood. Alors donc, voilà. E seki nou kapav dir la, enn ti kestion a zot, si zot anvi reponn, zot bizin reponn atraver le telefonn, hein. Zot bizin telefone pou donn mwa larepons, le +44 78 81 76 42 34. Enn ti kestion, koumsa, zot kapav rafresi zot lespri dan, koman sa apel? Dans le monde de la musique mauricienne, voilà. Eski zot kapav dir mwa qui était le premier Sino-Mauricien? Ouais, premie Sino-Mauricien, kouma nou dir dan lil Moris, premie Sinwa, hein, ti sant sega. Eski zot kone ki premie Sino-Mauricien, ou Sinwa, si nou le dir li koumsa? Alors donc, qui était le premier Sino-Mauricien à chanter le séga? Alors, je vous attends. La, mo finn blok sa parski mo panse mo'nn zwe sa. Ah wi, mo panse mo'nn zwe sa. Mo al fer enn ti sesion, enn ti sesion, enn ti sesion de ce monsieur. Mo dedie sa a Ingrid Gizmo. Et bien sûr, à vous tous qui êtes là présents. Ah ah! Sak matin kan mi revey, ou lé kom enn reyon soley, e ou ekler mo zourne. E tou le swar avan mi dor, mi pans a ou pli for, mon trezor. I love you. Se sa ke mi ve dir ou toulezour. Ekout, mo lamour li fou. Mi am aou for, mon trezor, e ziska lamor, va em aou. Mi ve ke nou lé touzour de. Wi, mi ve, ou mi lé presie, mo bebe. Mi am aou for, mon trezor, e ziska lamor, va em aou for. Mi ve ke nou lé touzour de. Wi, mi ve, ou mi lé presie, mo doudou. Dan profonder mo leker, mo finn al trouv mo boner, depi nou regar finn krwaze. Enn limier la eklere, mo la santi le boner instale. Kan ou lé akote, mo gate. E si lavenir li finn swazir pou nou batir, dousman, dousman nou pou konstrir enn lamour ki anbeli. Enn lavantir amenn anou dan le fitir, fer anou trouv bann souvenir ke zame mi ve pa li detrir. Mo napa le detrir. lavi a de, sa pou rann mwa plere. Se ou mem ne dan mo rev, kote mwa doudou. Kan mo imazinn a ou, na rienk a nou. Me si to swiv mwa, mo pou ar twa pou leternite, mo lamwatie, se twa ki mo'nn swazire. A sak fwa kan mo vwayaze ninport ki kote, to dan mo panse san regre, san komanter. Toulezour dan mo lespri mwa pe dimande, eski si azordi mo finn tom amoure? A sak fwa kan mo vwayaze ninport ki kote, to tousel ki dan mo panse. Toulezour dan mo lespri mwa pe dimande, eski si azordi mo finn tom amoure? Pe letan mo'nn konn laverite, mo leker tranble, demann kot to rete, pou mo anons twa sa zoli nouvel. Pe letan kan twa to ti la, mo pa ti kapav koze, touleswar mo ferm mo lizie, mo santi dan enn melodi. Se ou mo doudou, mo seri dou, san ou mo pa pe kapav respire, se ou tousel mo'nn swazire. Se ou mamzel mo lamour, se ou tousel mo tirondel, pou eternel mo pou fidel. Se ou mo doudou, mo seri dou, san ou mo pa pe kapav vwayaze dan enn mond lamour eternel. Se ou mamzel mo lamour, se ou tousel mo tirondel, pou eternel mo pou fidel. Mwa la tom dan lepano, la met mwa KO, la blok mo koko. Oh, mwa la tom dan lepano, la met mwa KO, la blok mo koko. Kan nou la rankontre, ti finn nou lete zanfan, dan rob nou momon. Nou lave enn sertin az, to mem ti kone, dan lafet nou la rankontre. Apre kelke zane, to la fini gagn 18 an, nou la koumans a eme. Kan ou la retourn latet, ou fer amwa zie dou, avek enn bo sourir. Oh, mwa la tom dan lepano, la met amwa KO, la blok mo koko. Oh, mwa la tom dan lepano, la met amwa KO, la blok mo koko. Mwa la tom dan lepano, la met amwa KO, la blok mo koko. Oh, mwa la tom dan lepano, la met amwa KO, la blok mo koko. Le zour mo aniverser, oh mon Die, kel kado, mwa la perd larezon. Me mwa te ve krwar ke Bondie la avoy si later enn anz pou ouv mo ker. Mi te vinn kit mo madam akoz enn ladi la fe, depi sa li la finn ale. Wi, me to la kol desi mwa, kom karapat si tete bef, e mwa, mwa lave bezwin lamour. Oh, mwa la tom dan lepano, la met amwa KO, la blok mo koko. Oh, mwa la tom dan lepano, la met amwa KO, la blok mo koko. An realite, sakenn te pou gard so sekre. Lemond te a lanver, set mi te vwar se lekontrer. Lamitie te pa dan nou ker. Mwa la rakont a ou mon rev, enn tranzision la pas dan mo tet. Se la mwa lavi a mwa avek ou. Mwa la tom amoure, mem si tousala le transparan. Kouma sa la arive? Wi, kouma nou la fer? Me demann amwa toulezour. Lamour sa le serye, mwa la konpri sa rienk dan ou zie. Mwa mi te pa la pou plane, petet ou krwar ke mwa la ni drage, me set mwa la ti mi pe aprouve. Mwa la tom amoure, e mem si tousala le transparan, kouma sa la arive? Wi, kouma nou la fer? Me demann amwa toulezour. Lamour sa le serye, mwa la konpri sa rienk dan ou zie. Mwa mi te pa la pou plane, petet ou krwar ke mwa la ni drage, me set mwa la ti mi pe aprouve. Le ti moman ke nou la pase, la pou tourn vire, an bouk dan me panse. Dan me souvenir revie, nou te telman raprose. Koumsi mi te kone aou depi bien lontan. Randevou nou la done le premie fwa. Mi te krwar pa ke mwa la gagn retrouv aou. Mo destinasion frison la atak amwa. E mi te tranb telman ou la pou fer plane amwa. Mwa lave mem pi laparol pou explik aou seki mi te resan dan mo ker. Me pandan enn moman lave enn silans, se la ke mwa la anbras aou. Not lamour te tro fou. Le ti moman ke nou la pase, la pou tourn vire, an bouk dan me panse. Dan me souvenir revie, nou te telman raprose. Koumsi mi te kone aou depi bien lontan. Le ti moman ke nou la pase, la pou tourn vire, an bouk dan me panse. Dan me souvenir revie, nou te telman raprose. Koumsi mi te kone aou depi bien lontan. Lady, lady, lady. Le ti moman ke nou la pase, oh, an bouk dan me panse. Dan me souvenir revie, nou te telman raprose. Koumsi mi te kone aou depi bien lontan. Se ou mo sel rezon ke mwa mi ena pou viv. Dan tanpet, dan move tan, ou lave dir amwa ki ou sera la toultan. Mwa, mwa la prouv aou ke mi em aou vreman. Mo lavi an tirbilans depi mo'nn perdi to prezans. Pena nanye ki pe etonn mwa, depi sakenn pe fer so sime, sa fer mwa dimal. Mo larm i koul desi mwa, kan mi repans ke nou viv ek ladistans. Kan ou te kote mwa, mi te mank pa rien, ou te sifi amwa. Se dan to lizie ki mo ti krwar ki enn zour nou de ti pou ansam. Dan mo leker mo ti ena enn gro douler, touleswar mo ti plore. Se ou mo sel rezon ke mwa mi ena pou viv. Dan tanpet, dan move tan, ou lave dir amwa ki ou sera la toultan. deman. E dan ninport ki moman, mwa mo ti la pou twa. Mo finn afront ladouler, mem si mo ti kit later de Lil Moris. Mo travers lamer pou retrouv aou. Me kan ou te la, Sa ena bien dezane, mo bebe, ou kone, mem si lavi la distans, omilie nou te dwe, zame mwa la abandone, mem si ou le pa kote, mwa li touzour amoure. Li pa fasil pourtan, me mi lete oblize, sinpleman nou te arive, e fale ke nou fer avek. Konpe letan la pase, bann kou ba demoun la fer, ou la tienbo mo gate. Me kan ou te la, kote mwa vreman le zour la, li avou ke lave frison te pou mont desi mwa. Mo ker te aret bat pli for a sak regard ou te pou fer a mwa. Difisil reziste, me te fale kontrole. E mi te krwar ke ou sera zame dan mo bra. Koman larive si zordi nou lager tou dekole? Zetap difisil nou la pase, e vwala tou la rekoumanse ankor enn fwa. Nou le la, nou le touzour la. DJ Driss. Mo ti asize, mo tousel, mo lagitar dan mo lame, dan fon mo panse, mo pe pran so zoli sourir. Mo panse ti amenn mwa vwayaze, mo lizie ferme, mo trouv to portre. Oh, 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 oh. Asize anba enn pie kokotie, mo regar fixe ver lorizon, destinasion dan mo rev. Lame dan lame, nou ti pe marse, lor disab kan vag ti pe kraze, mo leker ti anvi koze. Si to kontan mwa koko, anou met bato lor dilo. Nou ale, mo lamour, nou ale pou touzour. Si ou yem amwa toutou, leve rienk nou de ou. Anou tienbo ziska lafin. Si to kontan mwa koko, anou met bato lor dilo. Nou ale, mo lamour, nou ale pou touzour. Si ou yem amwa toutou, leve rienk nou de ou. Anou tienbo ziska lafin. Baby, baby, amenn amwa, amenn amwa dan ou bra, ma fann mo sagrin. Baby, baby, nou toulede ansam pou nou viv nou lamour. Mo ena boukou sagrin kan nou lwin, e se la ki mo plis bizin ou kalin. Nou lamour li kouma enn zardin, selman li ranpli avek nou santiman. Mo santi mwa pli for avek ou rekonfor, mi yem aou pli for. Mo kontan ou seri, to mem mo lavi, e se twa ki rann mo lavi pli zoli. Kan to ser mwa for, mo leker li tap kouma kouma enn tanbour, pou twa mo lamour li for. Se to mem seri. Mo anvi eme pou lavi. Wi, twa ou ser mwa for. Mo ker i tap kouma enn rouler pou ou, mo lamour li for. A ou mem seri, ke mi ve eme pou touzour. Ti kote mwa, mwa te krwar ke ou lete amoure. Si ekout a tou la di, ou ve pi nou de kontigne. Nou la veki ansam plin soz, le dispit la mem pa enn koz. Santiman lamour la fer mal a nou. Fais pète le mix. Zis pou nou laviv, le deyer kont te fe. Si vreman te pe kontigne, te nou reel vreman parfe. Le destin la deside, otreman nou pe rien. Pourtan nou te em a nou. Nou te de inseparab, dan enn lamour fou. Dimoun te vwar ki nou te pe pa viv san enn ni lot. E nou lave promi de zame les nou lamour anvole. Depi le move zour la ariv ant nou, mo vini amer, parski nou viv a kontreker. Devan fini blanch nou la pase, dan latant ke tou va aranze. Malerezman, il faut accepter. Oh. Ti kote mwa, mwa te krwar ke ou lete amoure. Si ekout a tou la di, e mwa pi nou de kontigne. Nou la veki ansam plin soz, le dispit la mem pa enn koz. Santiman lamour la fer mal a mwa. Santiman lamour la fer mal a mwa. E kouma las pase pou ke, mintnan ou ve tou lase. Tan konesan pou mi gagn pa respire. Mem si lavi lete pa roz, nou te pou tien bon ansam. Nout lamour lete telman si for. Mo pe moman partaze, la res enn souvenir. Zistwar lamour veki, rienk a nou te kone. Mem si nou te em a nou for, mintnan fo aksepte nou destine. Mo pe letan la ekoule, e la res kom enn mister. Inposib pou oubliye kouma lamour te mazik. Desi mo piano e an kelke mo ke mwa la konpoze, e nou reavoue. Depi le move zour la inpoz ant nou, mo vini amer parski nou viv a kontreker. Devan fini blanch nou la pase, dan latant ke tou va aranze. Malerezman, il faut accepter. Ti kote mwa, mwa te krwar ke ou lete amoure. Si ekout a tou la di, e mwa pi nou de kontigne. Nou la veki ansam plin soz, le dispit la mem pa enn koz. Santiman lamour la fer mal a mwa. Santiman lamour la fer mal a mwa. E kouma las pase pou ke, mintnan ou ve tou lase. Tan konesan, li gagn pa respire. Mem si lavi lete pa roz, nou te pou tien bon ansam. Nout lamour lete telman si for. E vwala, bien sir, nou finn pas enn ti moman avek Misie Olivier Brick. E vwala, mo espere ki sa finn fer zot boukou de plezir. E mintnan, mo espere ki se la prosenn artis ki mo fer zot pas enn ti moman avek pou fer zot plezir, parski li apel Rico Claire. Ale, nou kase lerin, nou ale. Ale, mettez-vous debout. Zafer laso. Ti Rolo pran so mami li koste, li pa pe kapav reziste, li dir sega la eksite. Wi mem, wi mem. La li koumanse li frote, avan sega fini li mouye, li dir mami tou kontigne. Ti Rolo pran so mami li koste, li pa pe kapav reziste, li dir sega la eksite. Ay, ay, ay. Mo dir ou, la li koumanse li frote, avan sega fini li mouye, li dir mami tou kontigne. Kan nou frote, bel sa, li sa nou gagne dan nou lekor. Sega frote, kan ou danse la ou de lame lor so rebo. Kan nou frote, pozision la ou met sa deryer so lako. Sega frote, kan li fini la ou pou bizin dimann ankor. Alala, ale enn ti kou devan, alala, ale enn ti kou deryer, alala, la nou koste frote, alala, la nou frote baba, alala, ale enn ti kou devan, alala, ale enn ti kou deryer, alala, la nou koste frote, alala, la nou frote baba. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Alala, gete tou dimoun revolte, sakenn pe ris so kavalie, pe ris pou met lor kote. Mo dir ou, la zot koumanse zot frote, ena pa pe kapav respire, telman li tro kol kole. Alala, gete tou dimoun revolte, sakenn pe ris so kavalie, pe ris pou met lor kote. Mo dir ou, la zot koumanse zot frote, ena pa pe kapav respire, telman li tro kol kole. Kan nou frote, bel ni sa, ni sa nou gagne dan nou lekor. Sega frote, kan ou danse la ou de lame lor so rebo. Kan nou frote, pozision la ou met sa deryer so lako. Sega frote, kan li fini, la ou pou bizin dimann ankor. Alala, ale enn ti kou devan, alala, ale enn ti kou deryer, alala, anou koste frote, alala, la nou frote baba, alala, ale enn ti kou devan, alala, ale enn ti kou deryer, alala, la nou koste frote, alala, la nou frote baba. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste. Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Sa se pa mo lafot, si zordi mo avek enn lot. Seki dan ou leker, madam, sa ou mem ki kone. Lamanier ou ti fer pou fer krwar ou amoure. Gete ki pe arive, aster ou mem ki pe soufer. Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Twa ki ti swazire, swadizan to pou gagn meyer. Mo pa pou dekouraze, madam, tank lavi kontigne. Me si sa to lide, napa mwa ki pou persiste. Mo finn trase dan mo kote e mo'nn gagn mo lamwatie. Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Me kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kan mo ti rod boner, to meyer ti vinn lot kote. To'nn fer tou kalite simagre pou to met mwa dan lapenn. To kone mo lamour, mo ti'nn gard pou to tousel. Pa bizin to zalouz, aster mo finn trouv mo boner. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz, kan to kone mo pe ale? Abe kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz, kan to kone mo pe ale? Abe kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz, kan to kone mo pe ale? Abe kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz, kan to kone mo pe ale? Abe kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yo, yo. Yeah, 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 yeah. E vwala, mo swiv mo dernie de medley. Apre, la, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. E mo swete zot finn pas enn tre, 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 tre bonn sware avek mwa. E vwala, biensir, nou dir enn bon aniverser ankor enn fwa pou sur la radio maintenant. Nou zwe sa. Alor, nou blok sa, nou blok sa, nou fer enn bon aniverser a Sharon. Sharon ki pe dikoute, pe danse, pe valse, mo espere, hein. Alor, donk, vwala, nou zwe sa de medley la pou Sharon. Apre, lerla, nou les li danse. Apre, mo vinn dir zot bye bye, au revoir. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yo, yo. Zame mo'nn trouv enn siset ki finn ena mo manier kouma sa tifi la. E vwala, nou ena dimoun, nou blok sa sante la, enn kou, nou, alo, sali, bonswar. Ah. Bonswar, sa va? Sa va tre bien. Ki manier? Kouma, sa fer enn plezir, to pe telefone live and direct se swar. Wi, mo dir, mo sonn enn kout, mwa isi, mo azout enn tigit lasos lor kari la. Ah ben, se bien, se bien. Non, mo bizin enn tigit dipwav sa ler la, la, hein. Se bien. Wi. Mo dir, mo demann twa enn dernie lamizik la, avan ki to ferme. To tann laboutik ferme, to tap lafnet sinwa, twa. Non, ti ena konpagni la, konpagni inn ale la, aster mo vinn lor radio. Wi, me to pa ti kapav fer konpagni, ou dir ekout radio la, to osi? Si, konpagni inn ekoute, be, mo, zot inn partaze, mo donn zot tou, mwa. Ale, be, serye alor, serye. Wi. Alor, ale, dir mwa ki sante to anvi ekoute. Depi yer, mo ti atann sa, Selibater. Me mo ti zwe li, to pa ti la, ki ena avek twa? Non, yer ti enn emision avek Wi, me mo ti zwe li, Paris, la. Wi, mo ti zwe li, apre mo ti zwe tou bann sante a la demann. Tou bann ki ti la, zis to tousel ki ena ave. Me pa fer. Mo'nn bloke, mwa, mo'nn kwinse, pa kapav. Ale, wi, vwala, si to'nn kwinse, to'nn kwinse. Wi. Me taler mo zwe to Selibater. Wi, Selibater avek Sylvain Kalicharan, silteple. Vremem, nou pe bate. Wi, sa enn gran souvenir pou mwa, sa. Ale, rakont mwa, rakont mwa to souvenir pou sa. Ale, dir mwa. Sa souvenir la, le 15 ki arive la, dan de trwa zour. Samem ki ti paret, mo dir, lerwa, prins. Apre, se lavi, tu vois ce que je veux dire. Ouais, ouais, je te comprends à 100 %, à 100 %. Voilà. Voilà. Me taler nou bat sa. Me se te enn gran souvenir pou mwa, Ravane pe bate, sa fer 25 an la, Sylvain Kalicharan, ki ti tir sa sega la. Ben, peut-être plus, hein. Kapav. Non, 25 an la. Environ 25, ouais, 25 ans. Ouais, t'as raison. 25 an sa lane la, la, ouais. Gagn sega de lane avek sa, voilà, se sa. Voilà, ouais. La, mo demann twa sa avek enn ti larout selibater, si to posib. Ah bien, avek plezir, mo fer li pou twa, mo fer li pou twa. Parski mo pa kone, parski yer mo'nn zwe li, me to pa ti la, me se pa grav, mo pou rezwe li se swar pou twa, avek plezir. Pa de problem. Ok, pa de problem, mersi boukou a twa kanmem. Avek plezir. Ale. E tou lemonn a lekout. Un salut à tout le monde à l'écoute. Et c'est bien. Allez, merci d'avoir appelé. Merci à toi, Zach. Allez, ciao, bye bye. Ciao, ciao. E vwala, ciao, bye bye. Linn telefone, dernie ler, mo dir zot, la, linn telefonn la, li res ouver ziska lafin. Ah ouais, ziska lafin, li pa pli tar, se mem, mo pe dir zot bye bye, au revoir, zot kapav telefone. Ok, Ivan Andy, bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye. E vwala, li pa'nn koupe, mo bizin koupe, mwa. Alor, nou kontign sa ti sega la, apre la, nou rod so de sega, nou zwe. Kapav dir ki li enn bon zafer. Ah, mamzelo, wi, mamzelo. Dapre seki mo pe gete, mo napa pou kile. Ah, mamzelo, wi, mamzelo. Mwa tann avek ou, mo pou gagn bon zafer. Ah, mamzelo, wi, mamzelo. Dapre seki mo pe gete, mo napa pou kile. Ah, mamzelo, wi, mamzelo. Mwa tann avek ou, mo pou gagn bon zafer. zalouz, kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz, kan to kone mo bien ale? Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz, kan to kone mo bien ale? Be kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Sa se pa mo lafot, si zordi mo avek enn lot. Seki dan ou leker, madam, sa ou mem ki kone. Lamanier ou ti fer pou fer krwar ou amourez. Gete ki pe arive, aster ou mem ki pe soufer. Abe kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Be kifer to zalouz, kan to kone mo bien ale? Be kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Abe kifer to zalouz, kan to kone mo bien ale? Kifer to zalouz, kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Mo kontan sega, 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 sa mo lavi. Si na pena sa dan nou festin, ena lamizman, mo dir. Dan maryaz kan nou amize, dir mwa ki nou pou danse sega. Kan piknik pe termine, dir mwa ki nou pou kriye sega. Mo kontan sega, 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 sa mo lavi. Si na pena sa dan nou festin, pena lamizman, mo dir. Dan maryaz kan nou amize, dir mwa ki nou pou danse sega. Kan piknik pe termine, dir mwa ki nou pou kriye sega. Ki dife, dife mamzel. Ki dife, dife madam. Ki dife, dife matant. Kanmem dife ki pou sof sa lapo la. Ki dife, dife mamzel. Ki dife, dife madam. Ki dife, dife matant. Kanmem dife ki pou sof sa lapo la. Li pa la dormi, li pa ti twa enn sel ki fer bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel ki fer nou pa enn sel ki fer bizin soufer. Lor later, personn pa parfe, nou mem ki an premie, nou viv an divizion. Nou pe fer tou lekontrer, so rezilta nou ki soufer. Anou diboute, dimande, ase zenosid, ase kriyote. Bizin sanz mantalite, anou viv inpe an larmoni. Enn sel ki fer nou pa enn sel ki fer bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel ki fer nou pa enn sel ki fer bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel ki fer nou pa enn sel ki fer bizin soufer. Me ki nou solider, enn sel ki fer nou pa enn sel ki fer bizin soufer. Somie kan te fer, se desir mo ti a kontan vinn enn kwizinie. La mo pou al aprann kot enn madam. Sa madam la, zot li bien konn aranz kari. Samdi mo pran mo tan. Mo ti a ti mazan, mo al aste zepis. Dapre mo lalis, mo finn gagn zis 10. Zepis pa pou ase pou mwa pran mo reset. Madam la dir mwa, Bobby, se pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anfan dan laba pou gagn zepis. Mo ti depoz tant madam, mo avoy mo lame dan sofa. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Madam la dir mwa, Bobby, se pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anfan dan laba pou gagn zepis. Mo ti depoz tant madam, mo avoy mo lame dan sofa. Mwa pe rod pou gagn zepis, ena osi zariko. Lav so zariko. Mo pou met tranpe, apre mo lav so tempo. Enn met lor dife, tempo la soufle. Mwa ki depanse zot, ki zari la finn kao. Trouv enn solision. Reyal ti mazan, pou mwa laste zepis. Dapre mo lalis, mo'nn gagn enn anplis. Mo finn gagn enn drol zepis, madam sa long e bien lis. Madam la dir mwa, Bobby, se pa bizin ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anfan dan laba pou gagn zepis. Mo ti depoz tant madam, mo avoy mo lame dan sofa. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Deplas mwa prosenn randevou, li dir kan mo vini pa bliye. Amenn ar ou zepis, mem enn sel gro piman. Li dir mwa sa bon sa, misie, kan gro piman dan kari zariko. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. Manier li pou prepar sa, mo koumans pran lapeti. E vwala manier li pou manz sa, manz ek lapeti. Alor, seki nou bizin fer mintnan, nou zwe sa de ti sante ki Ruben Evanandi finn demande. Nou ti zwe li yer, me li pa'nn la pou enn rezon a lot. Alor donk, se pa grav, nou fer li enn gro plezir se swar a zwe so de sante ki li finn demande pou lemision de Musique Sans Frontières yer. Me azordi, non, se dimans la. Nou dir dimans, nou pe zwe li pou li dimans ankor. Se pa grav, se serye. Nou ale toutswit avek Ravana Pe Bate. Ravana pe bate, bom, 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 triang finn sone, dan enn gran laronn nou ka mize. Dife ki pe alime, donn plis sansasion pou danse. Avek sa lavwa nou pe mete. Kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Pou nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Pou nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Alor nou'nn arive pou nou pran larelev, nou kontigne, anou fer sega la pli monte. Fode pa nou ezite pou roule nou lerin kan li pe zwe, nou kiltir pe bizin pa ignore. Kiltir bizin bouze, li pa ni difisil pou nou abitie, sa li dan nou disan nou pou kone. Ah, sa ni sa, ni sa sega, balans to lekor, bouze vire, bat lame, ansam nou kriye. Kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Pou nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Pou nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Sega! Sinserman, mo kone kan laflam pe bate, li briye dan lizie. Dan mem fason, si nou de nou vire, gete si pou kapav siporte. Sa nou lasans ki ti ne, nou destin finn swazir pou zordi nou amize. Finalman dan laronn laba, nou profit nou letan. Oh, vinn avek mwa mo baba, nou profit nou letan. We, kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Ah, kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. We, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Ah, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, kabane nou leve nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Ape mwa mo enn ti zenn zan mo lakaz mama. Ape mwa mo kontan mo lavi selibater, mo dormi deor kan mo gagn letan mo koule. Mo pou marenn ti lerwa mo zot gagne. Kot sa sa, mama, kot sa sa? E vwala, me ser zami, inn ariv ler mo dir zot bye bye pou se swar. Mo espere ziska zot inn pas enn tre bon moman avek mwa atraver lezond de mauradio.com, ki dir zot enn gro, gro, gro mersi pou zot fidelite anver le www.mauradio.com, zot fidelite anver lemision de Kot Zot e zot fidelite osi anver mwa, Mister J. Alor donk, vwala, mwa, mo prosin randevou sur la radio, ce sera vendredi prochain à partir de 19 heures sur l'onde, 20 heures sur l'Europe. Et non, 18 heures plutôt, 18 heures sur l'onde, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice pour Musique sans frontières. Zot ki abitie partisipe dan le Musique sans frontières, pa bliye, avoy mwa zot ti sega à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir. Ziska zedi swar, zot kapav avoy mwa zot de ti sega pou mo zwe vandredi swar sur l'émission de Musique sans frontières. C'est à vous de participer. Zot konn le WhatsApp ki zot bizin avoye, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alors donc ça, c'est le numéro. Donc c'est à zot de le faire, parski mwa, mo pou la vandredi, e mo espere ki zot pou avoy mwa zot de ti sega pou zot kapav ekout zot de ti sega atraver lezond. E donk, vwala, mo espere ki zot finn pas enn tre, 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 tre bonn sware avek mwa. E mo donn zot randevou vandredi prosin e samdi prosin, bien sir, pou enn lot edision de Kot Zot. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir, pas enn tre, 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 tre bon dimans. E ankor enn fwa, mo bizin dir a Sharon, bon aniverser. Mo espere ki to pou amiz twa tre bien. Alors donc, sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.